أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. الحمد لله، ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على نبي الله محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya uhimidia eyariumba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendeleye ekairi wahe ziumbe Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ngapvo baadhwi ya makalima ndjodo yatiya mbapvi Shifarantsa, ishileba ngapvo wandru watsohelewa makalima, tsi nde haina ndrongo, sha baadhwi yamo au baadhwi ya fraza mdjotiya Shifarantsa mbapvi na Shikomori, eshele mndru yaelewe. Ngarihimidiao Mnyezi Mungu yariumba na utsaha ze rehma za Mnyezi Mungu zendeleye ekairi wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Usiku wa leo ngasi harimwa darasa ya tsidji mndru amba exceptionnel. Darasa spécial, watukufu, haina mndru yashinde yadjiconcentre, yadorenga ze noti, yaishiliye ndro, ezabidi mwisilamu yazifanye o usiku wa Arafa. Idjo uka nde lundi yo ushao, idjo uka le 20 août 2018. Ezabidi mwanadamu isilamu yazifanye o usiku uwo, hindrini? Eze dua zabidi mwanadamu yaziombe hakuu o usiku uwo, e dua ndazipvi? Eka ngarisomao e Kur'ani, e surwa ndazipvi zadjoka préféré hakuu rizisome o usiku uwo, eza bari hindrini? E Mtrume sallallahu alayhi wa sallama hafanya hindrini o usiku wa Arafa uwo? Eho djuha pvo tasi Mtrume hafanyadje, epvo mtsana hafanyadje, epvo djioni hafanyadje, ili pvatru rishenkeze Mtrume, ili rifanye izo Mtrume yafanya. Itsitsoka hama nde maha yapvira, uke Arafa idja basi yashinda hafungo yatsushinda basi, sha pvo ze ndrongo zitsopvira basi, la, ketswandza ike djau. Lazima pvwakaye changement. E Mtrume bo fundi pvo yadjuha pvo tasi o usiku wa Arafa hafanya. Epvo mtsana hafanya. Epvo djioni hafanya. Esisi, o walo hedji wafanye. O watso hedji, e ngwadjo ufanyadje ulawana nizo Mtrume yafanya o usiku wa Arafa pvao? E ngwadjo ufanya. O wadjoka ufunge tumu ibidi wafanye. O wadjoka ukana udhuri na uwade na dharura watsodjoka udjua wafunga. E ngwadjo ufanyadje pvao? E utukufu waho usiku wa Arafa hindri? Eza bari hindrini pvoko Mtrume sallallahu alayhi wa sallama ngurambiyo ukana kapvatsi usiku Mnyezi Mungu yasamihiyo o wanadamu ye madhambi, kapvatsi usiku Mnyezi Mungu yarao huri o wanadamu no mndro wa Jahannama, Mtrume nde urambiyo, kapvatsi usiku, y a pas de jour, Mnyezi Mungu yakoura wanadamu huri, yani libéré, libéré contre l'enfer, wakourwa huri no mndro zaidi ya ho usiku wa Arafa. Eza bari hindrini? Mtrume yamba uka usiku wa Arafa undo usiku Mnyezi Mungu yakoura huri o wanadamu wendji no mndro wa Jahannama. O wanadamu Mnyezi Mungu yawara huri harimwa e Ramadhani kamili, kwana ushinda wawaswili 10%. Kwana ushinda wawaswili 10% yaho wanadamu Mnyezi Mungu yako warahuri no mndro o usiku wa Arafa. Eza habari ndrini, ze habari zo bo fundi, ili rizidjuwe. Za habari ndrini pvoko usiku wa Arafa, mndru ngusamihiwa madhambi ya maha mili eyafunga yetumu, za habari ndrini? Ndo mwaha wapvira, no mwaha udjao. O mwaha udjao mndru ngusamihiwa dje bo fundi, na pvo raha kaudjadja. Na pvo raha mndru kadjafanya madhambi o mwaha udjao, o mwaha wapvira, mndru ngudjo kafanya madhambi, Mngu ngusamihi mndru. Sha mtrume amba Mngu ngusamihi tsena e madhambi yaho mwaha udjao, e mndru ngusamihiwa dje na pvo e madhambi raha kadjadja mndru kadjafanya, e mana pvo ndrini bo fundi, e masuala yao, lazima riyadjuwe usiku wa leo. Pvwatsina uka rido répéter, au tsido redjeyi, nde mana pvoko ngamdjo mtsahani bo watukufu. Haina mndru, imana mwandzo nistehi ze minuiti, nistehi ze dakika. Ngani mtsahoni nyontsi pia, haina mdzima ndanyi, yadjipange, yadjandaliye, yadjiprépare. Eka mndru kadjelewa izo nahamba, mndru ngudjo linde darasa yise, yabuliye video, yarudi tsena yaishiliye, yado stoppe o mahala yatsoelewa, yandziha. Amrépéter deuxième fois. Eka mndru kadjelewa aya ndjo hisoma pvo, au mndru kadjelewa hadithi ndjo hivumbuwa yapvo, au mndru kadjelewa dua ndjo hivumbuwa yapvo, au mndru kadjelewa ndrongoo, hauka bo fundi redjeza ba ndje wahina ishiya. Karina uredjeza. Mndru natsomidza, mndru nalinde e darasa ikome, mndru atsolinda darasa itsokoma, mndru atsofanya replay, utsoregeza tsena video, utsovulikia, pvahani pvale upvwatsahao watsuyelewa fete, utsopvavulikia fete, uenregistré. Be karitsopara wakati wa udo redjeza, mndru ambe bo fundi redjeza ba ndjelewa pvo, bo fundi redjeza ba ndje wahina ndziha pvo, bo fundi redjeza. No, mndru natsolinde darasa yise, mndru aridi yabule video, yado enregistré, bo watukufu. Haizo haina mndru nadjandaliye, haina mndru nadjiprogramme, haina mndru nadjilekeze, haina mndru yafunge sha na mboda shahahe, haina mndru yadjuwe ka inu darasa makhsus, inu darasa spécial, ya ushinda Mnyezi Mungu, ya uomba Mungu yarininke yeza kheri, Mnyezi Mungu arininke ze baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, nano wandru ikao ngwadjo ka utsindza eze ezinyama, ye ntsu ya idi ya Dhulhidja, au ze ntsu ndraru zadunga ye hedji, ngwaona masuala pvao wauzisa, e nyama iyo ngwadjo ufanyadje, e ngwadjo ka unika wandru swadaka, e ngwadjo ka hula wowo, e ngwadjo ka ufanyadje, le suala ilo mdjo lidjibu mwisizoni, eka mndru atsindzishe inyama, e nyama iyo mndru ngudjo fanyadje bo fundi, rile pia, au ritowe swadaka pia, au rihentsi pia, au rifanyedje pia, ngamdjo djibu le suala ilo ho mwisizoni, yapvo ntsutsaha nilatse wakati hata, ngapvo wandru wanipara watsaha fatiha za haja, Mnyezi Mungu ngudjo wanika ze haja zahao, na nasi sontsi pia Mungu ngudjo rinika ze haja zahatru, ngaridjo utowa ze fatiha za haja izo mwisizoni, ntsidjo latsa wakati, be sha ngapvo wadja bo fundi raha karidja hira connecté, kapvatsi tabu, ngwadjo dodja wedunga, edjo rate, ho mwandoni, ngudjo hudja, eka haparisa pvo hari, ngudjo hudja, yaishile darasa tsena. Haizo ntsina udjuwa rido lindo wandru, ka bo fundi rilinde wandru pia wadje, karina walinde darasa inu ketsina wakati wa ulatsa, ketsina segondi ya ulatsa, hata mna habari hata. Haizo edjo rate ho mwandoni kadjaishiya, eka darasa ihisa, ngutsodjo rudi tsena bule video, ya yondiso mwandoni atowa pvahanu yaparisa, yaishiliye, zile kao kadjaziparisa. Haizo ngariomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naritowe fatiha ya haja bo watukufu randzi, Mnyezi Mungu rimombe, yarinike bahati ya usiku wa Arafa, Mnyezi Mungu arinike bahati ya usiku wa Tarwiya, idjo ka nde dimanche, e dimanche yo ushao, ngedjo ka nde usiku wa Tarwiya, nde usiku e hedji iko handisa, o usiku wahe samedi yo ushao bo watukufu, ye samedi yo ushao, maudu vendredi bo watukufu, maudu vendredi mwezi 6 yaho mwezi wa Dhulhidja. Ye samedi ngedjo ukaya nde mwezi 7, septième jour de Dhulhidja. Iyo nde usiku Mtrume Ibrahima yatrende yawona ye tabiri yatsindze e mwana hahe. Watukufu, ngarindjiyao harimwa ntsihu zitsona mzaha. Ngarindjiyao harimwa ntsihu zitsona blague. Namnisamihi nirenge mna une minute nimweshelezeni ze ntsu zinu maudu no ushao, o ushao na ujao, nimweshelezeni mna ndrongoo uwo ngerindjiyo harimwa ezabidi rifanye usiku wa Arafa. Watukufu, nganimweshelezoni uka e samedi yo ushao, maudu vendredi, mwezi 6 yaho mwezi wa Dhulhidja. Basi Mtrume Ibrahima hawono e tabiri ya tsindze e mwana hahe ikaya nde mwezi 7, ikaya nde mwezi mfukare, nde septième jour yaho mwezi wa Dhulhidja. Ngedjo alikiana ne samedi yo ushao. Mdru atsionehe hende harimwa concert na bali ye samedi. O usiku Mtrume Ibrahima yakauona ya tsindze e mwana hahe bo wa Komori. Hale bo wa Komori ke wandru ngwao hedji, ze twarabu zido ziilwa, ze fidjo zikauziilwa, ze bali zikauziilwa, wandru westehi o watukufu walio harimwa e shiwandza shitukufu sha Maka na Madina. Apvasa inu ze ndrongoo izo zifu. Wandru wadjirende wastaarabu, wandru wadjirende wastaarabu, wandru wadjirende ukawo kwari ndrongoo, wandru wadjirende ukawo ndo wendza roho nkuu, wandru wadjirende ukawo kwatsina wazirao, wandru wadjirende ukawo kwatsina mba ndrongoo wairao, sha hale ridjuha rihundru wabaya hatru, ne makoko hatru, eka e mihadji wasa wende Maka na Madina, e mihadji wahe duniya wasa ngwadjihundrao oharimwa ze ardhwi nyitukufu, wandru wakauziya ze ngoma. Wandru wakaustehi uka pvanu e mihadji hatru ngao harimwa ardhwi nyitukufu, ngasi harimwa ntsihu nyitukufu. Wandru wakauziya. Wandru wakauziya ze ngoma, ne ze bali, ne ze concert, ne ze twarabu, ne fidjo. Wandru wakaufaliki harimwa ye hedji. Apvasa inu wandru wadja warantsi, wadja wadjirende na ukari kwatsura mndru, kapvatsi ulo na haja, yapvo maudu, ngodjo ishe samedi ya maudu, wandru ngwadjoka udo usiku Mtrume Ibrahima yadjoka yakauone tabiri, ngodjo ishe samedi yo wa Komori ngo harimwa bali na indri nikwa, hata kwatsudjuwa pvala ula usiku indri ni randzi, wandru ngo harimwa ze ardhwi nyitukufu, wandru kwatsina haja nizo. Ngamdjo hishiya e dimanche, ngedjo hudja yo ushao, o usiku yaumu tarwiya. Ndo usiku Mtrume Ibrahima yadjuha, yakahamba uka tsiwono, uka djana tsiwono tabiri. Basi usiku wa pvili nde mwezi 8, huitième jour. Mtrume Ibrahima yadjuha yakaheshelea uka pvala wono tabiri, yo hambwa yaumu tarwiya. Basi ndo usiku e hedji yandisao, ngedjoka nde dimanche, nde dimanche inu. Ndo usiku e hedji idjoka handisa, idjoka le 19 août 2018. Ndo usiku e hedji idjoka handisa. Basi apvo ngodjo parisa wandru wa Komori e dimanche iyo, ngodjo parisa ngo harimwa bali. Ngodjo parisa ngo plage. Ngodjo parisa wandru e dimanche iyo yaumu tarwiya, wo usiku e hedji yandisao, ngodjo parisa wandru ngo plage. Ngodjo parisa ngapvo wandru walo harimwa ufisidifu na ukufuru, kwatsudjuwa pvanu ngasi harimwa indri ni watukufu. Baanda yapvo Mtrume Ibrahima harudi tsena hawono ye tabiri e mwezi 8, huitième jour. Hawono deuxième fois ila tabiri e mwezi 8, o usiku e hedji idjoka handisa. E mwezi 9 yaumu Arafa, Mtrume Ibrahima alayhi salamu hadjuha, hamba hadjuwa uka ila tabiri yalo ha Mungu, hauka haziwono. Harudi tsena hawono e yaumu Arafa tsena pvo masihu, harudi hawono tabiri tsena Mtrume Ibrahim. Hayizo Mtrume Ibrahima hawono ye tabiri ya tsindze mwana hahe trois fois. Hawono e mwezi mfukare, nde septième jour ya Dhulhidja. Iyo ngedjoka nde samedi yo ushao. Harudi hayiwono, idjoka nde dimanche, idjoka nde mwezi 8, iyo ngedjoka nde dimanche yo ushao. Harudi tsena hayiwono usiku wa Arafa tsena, ngedjoka nde lundi. Baanda waka udjuha e mwezi 10, idjoka ndo usiku wa Idi, usiku wa Idi ya Dhulhidja, yabale mwana hahe Mtrume Ismaila, hwendo harimwa e shiwandza sha Mina, yende yatekeleze ye amri yambiwa ni Mnyezi Mungu. Hayizo tsikandza nimweshelezeni bo watukufu, uka déjà sa ngarindjiyao harimwa ntsihu zitso za mzaha, harimwa ntsihu zilo na valeur, harimwa ntsihu zitsoandza mndru yafanye batani, harimwa ntsihu zitsoandza mndru aundrihe harimwa madhambi, harimwa ntsihu zitsoandza mndru aundrihe harimwa ukufuru Mungu, harimwa ntsihu zitsoandza mndru aundrihe harimwa ndrongoo za maaswi, harimwa ntsihu zandzo mndru ake harimwa ibada, zandzo mndru ake harimwa uvumbu wa Mungu. Watukufu, ngaridjo undjia oharimwa e temu apvasa, tsikandza nimweshelezeni mna nukta uwo, ye nukta ya pvili nimweshelezizaoni. Ngeridjo undjia owananyasi wapvehao ze message, messenger za udo hadaya wandru, na wake radhi ike leo watubie, rangu maudu watsipvehe message ndizo tsena, wadjo aswi Mungu, wadjo la hasara ze ntsihu zinu bo watukufu. Owandru wapvehao ze message, messenger, wabariziyo wandru. Haina message mndru yapveshe, wakati udjwa pvala yambadje ngutso partage apvesha wandru. Na mke radhi mziye bo watukufu. Randzi pvo tasi ngaritsungo herwa message. Wandru ngwatsungwa bahari, tsidji demain, c'est 3 jours, hari 3 jours, ya pour jeûner, 3 jours de Shawwal, 3 jours blancs de Shawwal. Ezi 3 jours blancs ndazipvi bo watukufu? Ezi 3 jours ndazipvi bo watukufu? Randzi pvo tasi ngaritsungo irwa message. Uka hari randzi maudu ngapvo tumu ndraru, zambwao tsidji za mwezi wa Shawwal, zambwao trois blancs, na tsidjidje, hari leo masihu ngapvo twawafu, warandru ngwatufu Alkaba leo masihu, maudu ngapvo tumu ya 3 jours, ezi nzilanda. Epvanu ze ndrabo zinu zilanda hu? Epvanu wo ushi unu nyinyi mpartagewo ze message za ndrabo izo. Mpartagewo mwepvesha wandru harimwa ushi. Epvanu wo ushi uone ze ndrabo zinu, ezinu ngampartagewo za bari. Yemana mtsohangalia ukaya pvanu ngasi mwezi wa Dhulhidja, za bari ndri bo watukufu. Pvanu ngasi mwezi wa Dhulhidja. Mdje mdo hada wandru mwepvesha wandru message ukaya pvanu ngasi mwezi wa Shawwali, na tumu ndraru blanc, ezi tumu ndraru blanc ndazi? Pvoko ze tumu zambwao blanc, iyo nde haina mwezi, yo uka mwezi 13, ne mwezi 14, ne mwezi 15, haina mwezi. Haina mwezi, chaque mois, haina mwezi wa kiislamu. Reka Rajabu, reka Dhulqaida, haina mwezi wa kiislamu. Pvo uka tumu ndraru, yo uka ye 13, ne mwezi 13, ne mwezi 14, ne mwezi 15. Ne mwezi unu kena kaudjwa rifunge, omwezi wa Dhulhidja randzi. Hauka iyo nde ntsu ya 13 yahe ntsu ya Idi, ani nde ntsu ya Idi, apvo yo ngiyo harimwa ze ayyamu tashrik. Nde ze ntsi pvoko karina kaudjwa rifunge, ze ntsu ndraru zadunge Idi. Ndraru, maudu tsi mwezi 13. Maudu tsi mwezi 14. Maudu tsi mwezi 15. Mdru adjamba, apvo mdru atrompeha handzi ha Shawwali ibidi ke Dhulhidja. Iyo kapvatsi za utrompeha. Hauka iyo tsi 13 wala tsi 14 bo watukufu. Na mrentsi ze message za ushi mdungo pvesha wandru harimwa ze messenger. Halafu tsena ngampvesha wandru message za ndrabo zindji. Haini wakati ngaritsungo na message zepvehwa na mkeradhi mziye ba ngamdéranger wanadamu. Mweta wandru harimwa mbalibala. Message ngatsungo hudja, mdru ambilwa uka hari demain c'est nécessaire de prophète. Haini usiku tsopveshwa message uka hari maudu ndo usiku mtrume azalwa. Epvanu mtrume azalwa, haina mwezi atsozalwa. Epvanu haina usiku mtrume atsozalwa. Yaani karitsi yo mwezi mtrume yazalwa, karitsi Rabiul Awwal, sha message ngatsungo hudja. Mdru kutsona message hadja, maudu ndo usiku mtrume azalwa, wapviri mwezi ridiri pveshwa, maudu usiku mtrume azalwa, yedjo fanyao, ye udjo partager, ye tsidjo partager message iyo, ngudjo kamwade, ngudjo, epvanu ze ndrabo zinu zilanda hu? Ridiri pveshwa message za sa tsena, haini wakati message, maudu tsidji nde miraji, haini wakati, epvanu miraji ngiyo mwezi ndau, ko pvanu miraji yoko mwezi wa Rajabu. Karitsi mwezi wa Rajabu. Omwezi wa Rajabu wora hako djadja. Halafu ini me usiku ritsungo pveshwa message za ndrabo, mara ripveshwa message maudu Rajabu, maudu miraji, na pvala hata karitsi mwezi wa miraji. Deuxième fois ripveshwa message, maudu tsidji nécessaire, ndo mzalwa ha mtrume na mfanyao, ndizo pvanu mrenge ngamtsungo partager ze message izo. Na pvala hata karitsi mwezi mtrume azalwa randzi. Unaona? Haya, pvahari djara ndisopveshe, watsidji maudu tumu za blanc, maudu tumu za blanc, ndraru za Shawwal. Epvanu ngasi mwezi wa Shawwal, sondro lo mwezi wa Dhulhidja. Tsi bahi karitsi hata mwezi ye tarehi ya ufanya tumu za blanc randzi. Izo na mkeradhi bo watukufu. Na mkeradhi bo watukufu ze ndrongo mpartagewo. Mdo tunda izo mpartagewo. Na mtunde izo mpartagewo. Mdru atswerewo, mdru arenga partage. Mdo tunda mwesoma izo mpartagewo, mredjifikiria. Mredjifikiri, epvanu zandziwa pvanu ndri, epvanu ngasi mwezi ndri, epvanu zandziwa zinu kwenda uzi ndrabo, kamkaradhi bo wandru. Ba mdru kutsopveshwa message hata mdru anerve, tsipveshwa message hata tsile mwasha itso. Haini mdru kutso partager, maudu tumu blanc, maudu tumu, epvula tumu blanc nga ndahu. Maudu tsidji miraji, miraji nga ndahu, ko iraha, karitsi mwezi wa miraji. Ezo watukufu ntswandza nilete ze minuti, ntswandza nende hule, eshele ba ngasi harimwa ze ndrongo za husu Arafa, nde zabidi rifanye o mwezi mtukufu wa, nde zabidi rifanye o usiku wa Arafa, ndo usiku yabidi, ndo usiku wahe tumu ya Arafa, yapvo ntsilatse haku, ntsilatse minuti, wala ntsindjie hule. Bismillahi, narandise bo watukufu ridjuwe ezabidi rifanye usiku wa Arafa, nizo mtrume yafanye usiku wa Arafa, ne maana mdru akofunga tumu, no watsudjoka ushinda wafunge tumu, walo wawade, ne ze dua bidi mdru azisome, ne ze sura bidi mdru azisome, pia ngaridjo uziona pvasa, harimwa ze dakika zinu, ili ridje rizifanye o usiku wa Arafa, na mpartage e message inu, hauka, eka huka sababu mwanadamu yakaya diwaza, hadja hafanya ze ndjema izo o usiku wa Arafa, ngodjo hundra adjiri, ngohundre zahaho, yeye nguhundre zahe, kazina upunguza, sha ngodjo rudi tsena udouble wa pvaho, pvo waka sababu mdru adji yazidjua. Na mpartage video inu, na mwipartage haku e video inu, ba hwenda ngapvo djo wona yeshele yafanye mba ndrongo usiku wa Arafa, au yatsofanya mba ndjema ndzima, harimwa zinu djo uziona pvanu, inu, izimtriye courage yafanye mba ndrongo beshwa ndzima, o usiku wa Arafa, pvaho ngodjo hundra adjiri zindji, hauka huka sababu mwanadamu haeshelea, hadjuwa, yabidi yazifanye o usiku wa Arafa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ngarihimidiyao Mnyezi Mungu, ngaritsahao ze rahma za Mnyezi Mungu zendeleye, e kheri wahe ziumbe Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Mnyezi Mungu yarininke eza kheri na baraka. Mnyezi Mungu yarikusudiye ze ndjema zaho usiku wa Arafa, ne usiku wahe Tarwiya, ne usiku yahe mwezi mfukare idjao ye samedi yoshao, na neze baraka za maudu ye djumwa ya mwando yaho mwezi wa Dhulhidji. Mnyezi Mungu yarinike ze baraka izo, yarinike ze baraka zaho usiku wa leo ushelewa djumwa, ye usiku wa leo yaho wa jeudi, ushelewa ye djumwa ya mwando yaho mwezi wa Dhulhidji. Mnyezi Mungu yarinike ze baraka izo, yarinike unono na maesha mema. Mnyezi Mungu yaritole ze tabu malahoni. Mnyezi Mungu yarinike ze baraka ya Rabbal Alamina. Haina yadjwandza yazaye, Mnyezi Mungu yadjaaliye yazaye, yadjwandza wana, Mungu yadjaaliye yahundre, yadjwandza hazi, Mungu yadjaaliye yaihundre, yadjwandza yahundre mdrume, Mnyezi Mungu yamnike, yadjwandza yahundre mdrumshe, Mnyezi Mungu yamnike, yadjwandza yahundre wana, Mungu yadjaaliye yazaye. E ulo na wana, Mungu yawatriye baraka wana wao. E wadjo handza amba eza makartasi, eza mapapiye na situation, Mungu yamnike makartasi ne mapapiye yadjo yatsaha. Yadjo handza hundre examen, reka permis, reka kodi, reka likoli, reka zadunga, Mnyezi Mungu yadjaaliye yazihundre. E ulo na msafara, Mnyezi Mungu yadjaaliye ukiri, yafanye msafara kheri na baraka. E ulo mwade, Mungu yamnike unono. Walo na mazetwani, Mnyezi Mungu yayatowe. Walo na madjini yawatabishao, au husuda ziwatabishao, au masahiri, Mungu yazitowe. Mungu yarinike eza kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ngarandisao e numéro 1, e Fatiha ngaridjo itowa ho mwisizoni, ye Fatiha ngaridjo itowa ho mwisizoni. Numéro 1 ngarandisao. Mtrume sallallahu alayhi wa sallama izo yafanya o usiku wa Arafa, ngeridje riwone ezabidi pvatsu rifanye. Lazima riwone randzi e Mtrume hafanya ndrini o mwezi, usiku wa Arafa, halafu ridje riwone esi rifanye. O utukufu wa usiku wendri, e Mtrume hamba dje usiku uwo, eza bari ridjoka usamilwe madhambi, eza bari wandru wadjoka urwa huri no mro, eza bari ze dua, Mungu yadjoka unika ndru ze kibala, ze dua, ne ze haja usiku uwo. Izo ngaridjo uziwona harimwa e partie numéro 2. Basi e partie numéro 1 ngarandisao, e Mtrume hafanya dje usiku uwo. يقول ابن القيم الجوزي. Harumwa o wanazioni wahuu watunga eziyo rizisomao sontsi pia, ikao mengoni mwa eziyo wazitunga zindji zindji, ngapvo mnashioni wambwa Ibnul Qayyim al-Jawzi, uwo fundi mnashioni mhuu, afanya livre nyindji, atungu ziyo zindji za Usilamu. Basi ngurelezo Ibnul Qayyim al-Jawzi, ngurelezo ukana, النبي صلى الله عليه وسلم لما طلعت الشمس, baada ngurelezo ulawana neze hadithi za Mtrume, o wakati Mtrume sallama le djuwa lawala pvotasi o usiku wa Arafa, yani ndedjo ka nde lundi inu idjao, ngedjo wafikiana ne lundi yinu idjao yushao, o usiku wa Arafa, nde mwezi 9, 9e jour de Dhul Hijja, ça veut dire sera lundi. Basi o usiku uwo, Mtrume sallama le djuwa pvo lawala pvotasi. Mtrume halala Mina, ye mwezi 8, ngedjo ukaya ndo usiku ye hedji yandisao, ngedjo uka nde dimanche, ye dimanche yo ushao, nde dimanche yo ushao, idjo ukaya nde mwezi 8 ya Dhul Hijja, idjo uka nde le 19 août 2018, ndo usiku Mtrume yalala Mina. Hadjuha pvotasi, waswali ye asubuhi ya alfajiri, wabaki Mina, toujours, wabaki Mina, le djuwa liwala. Esheleye o wandru wadjihundrao o hedji, ba ngapvo wadungo dja wedjuswa na subuhi ya libamba, ukana mbeze rendza tu, ripveze rende rarenge pulasi za mwando, ripveze rende Arafa. La. Mdru atsitse fidjo, mdru atsitse mbiyo, mdru nadunge suna Mtrume. Mdru amidze le djuwa liwale, ula Mina, hwenda Arafa, yo tsi mahala hule, izo dakika za uwaza. Hola Mina, hwenda Arafa, eshiwandza sha Arafati, iho tsi mahala hule, izo dakika za uwaza, c'est quelques minutes. Mtrume hamidzi le djuwa liwala. Yapvo wandru na wabaki Mina, ye dimanche, walale yapvo, pvotasi lahe lundi, usiku wa Arafa, mdru yabaki yapvo, waswali asubuhi, wabaki hata le djuwa liwale. Eka le djuwa lisa liwala, ndo wakati Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yaroha, yapashiye ngamia yahahe, Eya pasha ho dingoni mwa mtrume oharimwa engamia, swahaba yado hambwa Usama ibnu Zaid. Usama ibnu Zaid. Mtrume swalla sallama haroha, hawaswili, hadungana emaswahaba, wadungana wendji. Emaswahaba wadungana mtrume, wakahenda oharimwa eshiwandza sha Arafa, wakahenda oharimwa eshiwandza sha Arafati. Emaswahaba waka wendji, wandru waka wendji ndrondrondro, waka watimu ndrongo za 100 000 ya maswahaba. Watimu 100 000 swahaba. Waka watimu 100 000 ya wanadamu. Halafu Ibnul Qayyim ngurelezo, فمنهم من يلبي ومنهم المكبر ولم ينكر النبي. Emaswahaba waka grupu mbili. Ye grupu ndzima wado djana ze talbiya. E talbiya nda ipvi, nda zinu mndru ya djibuo, ngo djibu Mungu zinu. Nda zinu wambao, لبيك اللهم لبيك. Maswahaba waka grupu mbili. Ye grupu ndzima, wado hamba, wa talbiya, mulabbi, wado djana talbiya, nda iyo, لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. Rishiya wo mparo waho bo Mnyezi Mungu. Hakika ze neema, ne ze himda zahaho, karitsu abuda mndru itso tsi ndawe, waka udjana izo. Ye grupu ya pvili yahe maswahaba, wado djana ze takbir, wado hamba, الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Ayizo, halafu mndru akahishiya ye shiwandza, ne ze ndziya zika udjaya, mtrume kadja waharaza, mtrume kadja amba na mtsuamba ndzima nyontsi piya, no. Mtrume kadjaziya wanu, kadjaziya wanu, halafu wandru piya wakahamba ha sauti ya hakuu, mtrume kadja waziya, kadja waharaza, sha wandru piya wakauheze madji wehamba, ayizo mndru akahishiya le haiba, harimwa eshiwandza, ho ndziyani wandru wenda wa Arafa, no piya, wandru wakaudo djusema, iyo ele fidjo lila, wala ngwadjana, لبيك الله, behe wala, الله أكبر. Hena wandru ngwambao, hauka wandru ngwao grupu, grupu. Yapvo ngapvo grupu yala mahala fulani, wala ngo harimwa الله أكبر، الله. Pvahe wala ngapvo grupu yala ntsi fulani, wala ngwadjanao, لبيك اللهم لبيك. Pvahe ngapvo wasa wala ntsi fulani, tsi mpaka wandru piya watsodungana ndzima e rythme. Tsi mpaka wandru piya watsodungana ndzima لبيك اللهم wontsi piya, wandru wadungana الله أكبر wontsi piya la. Haina wandru ngwadjodjuwa wakaene ila wandza wowo. Ngapvo wala wadjanao لبيك اللهم لبيك, pvahe wala wala ntsi fulani wado djana الله أكبر, pvahe wala wala ntsi fulani pvao لبيك, haina wandru wodjuwa wado djana ila wandza. Wakati iyo, ye fidjo, ye haiba, ngendeleyao, wandru wadungane kelela. Halafu Mtrume صلى الله عليه وسلم, hawaswili oharimwa eshiwandza sha Arafa, hawaswili hadzubu mahala wambwao Masjidu Namira. Msihiri wambwao Masjidu Namira, Mosquée Namira, nguwo oharimwa eshiwandza sha Arafa. Yaani, yapvo ndapvo pvapvo iho tsi hule, harimwa omsihiri wambwao Masjidu Namira. Mtrume sallama hadzubu yapvo, yapvo ndo mahala ehutuba iko utolwa, ndo mahala pvwako utolwa ehutuba bo watukufu, yeka wandru ngo wa Arafa, ye mihadji piya wo udjaza Arafa pvala, pvo utolwa hutuba yapvo. Yeko utowe hutuba, ye uka harimwa msihiri wambwao ani Namira, wo ngapvo mikro zindji zadjaya oharimwa eshiwandza sha Arafa, ze mikro izo piya wandru ngwaishiyao ezambwao. Yapvo ngasi harimwa e partie numéro 1, mwisho izo Mtrume hafanya, ngeridje riwone ezabidi rifanye. Ayizo ye mikro izo ngizo, ola ngutowe hutuba, wandru piya wado ishiliya. Ze mikro izo ngizo zindji. Na mwangale mengoni mwa ze miracle za Mungu, Mtrume kadjakana mikro, Mtrume kadjakana mikro, eh? Harimwa wandru watimu 100 000, 100 000 za wanadamu. 100 000 personnes, Mtrume kadjakana mikro, o wandru wao wakahishiya izo Mtrume yakahamba, bo wanadamu. Na mwangaliye ze miracle za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwangaliye karitso kantsi harimwa salle, ngasi 500 personnes au 1000 personnes kapvatsi mikro, na pvala rikantsi harimwa salle ngapvo écho, ledji ngalifao, wandru kwatsu ishiya izo mndru ambao. Na mwangaliye karitso tsanganya harimwa mna shiwandza, harimwa mna gymnase, mna gymnase. Mna gymnase rilo 20 000 personnes, au rilo 50 000 personnes, harimwa gymnase, angalia ka kapvatsi micro, angalia ka ze micro zizimiha, angalia namna wandru wako ukaya, kapvatsi wishiyo, kapvatsi, hatru ibungwa wandru kwatsu ishiya, wala 20 000 personnes. Angalia ka ngarisi 500 personnes, harimwa salle, wandru kwatsu ishiya. Angaliya ze miracle za Mungu. Angaliya o ujuzi wa Mungu. Ho mndru tsorongoza 100 000 ya wanadamu pvwatsina micro, o wandru wala wontsi piya ngwaishiyao izo wambao. O wandru wala ngwaishiyao izo ikao ngowambo zontsi piya pvwatsina micro. Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Mtrume hadjubu o pvahanu pvanu pvambo Namira. Mtrume habaki hata le djuwa lizidi uwala. Wo mtsana udja, ya dhuhuri yidja, wakati wa dhuhuri yidja pvala. Ila nswiri ngendao ya waswili, Mtrume swallallahu alayhi wa sallama hatowa e discours. Mtrume haka utowa e hutuba, baanda yapvo waswali. Ina rangaliye zadjiri yapvo, ridjo hendeleza bidi rifanye, mratsu yamba katsiredjeza. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, baanda yapvo, haka pvala Namira, hatsengelea Mtrume sallama, haka hapashiya e ngamia yahahe chameau qui s'appelle Al-Qaswa'i. Mtrume hapashiya ngamia chameau iparwao Al-Qaswa. Mtrume pvo yapashiya e ngamia ila yaliyo harimwa e ngamia yambwao Al-Qaswa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haka uhutubiliya o wandru piya wadjihundrao harimwa e shiwandza sha Arafa. Wontsi piya. Apvo Mtrume nge Arafa. Nge harimwa e shiwandza sha Arafa. Nge ya Namira. Mtrume sallama nguhutubiliyo o wandru waliyo harimwa e shiwandza sha Arafa wontsi piya. Mtrume hatrende handisa, hahimidiya Mnyezi Mungu, hakubali ukaya ye Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, hadjikubali ukaya ye Mtrume, Mtrume sallama handisa mbiyo wandru ndrongo zindji, karina ushinda rizambe piya mtso résumé basi. Amtso résumé mbapvi ye hutuba ye Mtrume ha ufupvi wana dakika wararu waili, mengoni mwa izo Mtrume yahamba o usiku wa Arafa, hambiyo wanadamu kana أيها الناس, enyi wanadamu, enyi wanadamu, ele wondi, wamba leo ndo usiku wa Arafa bo Mtrume. Ye ngasi ndahu, ngaso harimwa mdji wa Maka bo Mtrume, harimwa ezi ardhwi nyi tukufu. Mtrume sallama hawambiyo ka, أيها الناس, enyi wanadamu, إن دماءكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا. Ngani mwambiyoni bo wanadamu, rangu leo namdjuwe, ze damu zahanyu, ne sheo shahanyu, mtsiparo zikomeya rangu leo. Mtrume nde hutuba kayitowa usiku wa Arafa. Hamba namdjuwe, mtsido upvulana ze zitswa. Mtsido ulana. Pvatsike mndru djo uwa mwananya hamtowa roho. Pvatsike mndru djo pvwa mwananya sheo. Upvwa sheo tsi ndjema. Mtsido pvulana sheo. إن أعراضكم. Hakika e sheo shahanyu, o ubinadamu wahanyu, yo haramu, ho mndru subuti yapve mwananya sheo. Mtsipvulane sheo, mtsidodezana, mwepvulana sheo, mwevumbulana nayi, mweaibishana, mtsidoaibishana. Mtrume nguwambiye masahaba. Mtrume sallama haendelea hawambiya, enyi masahaba, Mtrume sallama nguwambiyo, o wanawashe, o wandruwashe wahanyu wao, yo nge harimwa e hutuba ya Arafa, hamba o wandruwashe wahanyu wao mwawalola bo Waislamu, ngwanyina haki bo wandru waume, Mtrume nguzambo harimwa e Arafa, hamba nganyina haki, o wandruwashe wao watsimziniyeni, ألا يطأن في فرشكم, nganyina haki bo wandru waume, iyo haki yahanyu mwabidi mwidai, o wandruwashe wahanyu watsido mziniyani, watsimrengeyeni wanaume walala nanyi, hauka wo wandruwashe wahanyu wa halali, iyo haki yahanyu, o wandruwashe wahanyu watsimziniyeni, wadorenga wanaume wandradji welala nao. O wandruwashe wao, Mtrume sallama ngwambiye masahaba harimwa e Arafa uka, nganyina haki tsenya bo wandru waume. O wandruwashe wahanyu wao, watsidotiya wandru ho malahoni hanyu, pvatsina idhini yahanyu. Iyo mengoni mwa ze hutuba, mwe hutuba Mtrume yayitowa o usiku wa Arafa. Uka nganyina haki bo wandru waume, watsindjiye wana wandru mo malahoni hanyu, o wandruwashe wahanyu kwatsina ruhusa ya utiya wandru ho malahoni hanyu pvatsina idhini yahanyu. Mndru kana udjuwa karibise mndru bandani, ni mndru mme kadjatowa ruhusa. Eke mndru mme kadjamba fulani mtre o dahoni, utsitre mndru o dahoni ho. Hayina mndru wandzo akaribiswa dahoni, ngandzwe mndru mme yatowe idhini randzi. Iyo haki bo wanaume, Mtrume ngumwambiyoni, harimwa e hutuba ya Arafa. Ye hutuba ho usiku wa Arafa. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haridendelea, pvo yavumbuwa ze haki za wanaume kadjaziya, haridi nguda iliyo wanawashe tsena. Mtrume haridamba, اتقوا الله في النساء. E wanaume pvanu, namre Mnyezi Mungu harimwa wandruwashe wahanyu wao. Mtsido warongoza nayi wandruwashe wahanyu. Mtsido watraiter nayi o wandruwashe wahanyu. أخذتموهن بأمانة الله. Mrengo wandruwashe wao he amana mwanikiwayo ha Mungu. Mkahumbiziwa ha halali no wandruwashe wao. Mumbiziwa no wandruwashe wao ha halali. Pvatsina ndrongo za uharamu, ngo uhalali. Haizo wandru washe wao na mwarongoze ndro. Mtsido watraité nayi. عليكم كسوتهن. Ngebido mwalise o wandru washe wao. Na mvaze o wandru washe wao. Na mwasaidiye mbe ndru wale. Mtsiwarentsi wado souffrir o wandru washe hanyu. Mtsiwarentsi walala na ndzaya. Mtsiwarentsi wakakondro mbeza ngo wavaya. Iyo farudhi o hanyu djubo wandru waume mwangaliye o wandru washe hanyu, undre mbe ndru wala, undre pvanu walala. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haendelea ngutowo e hutuba harimwa usiku wa Arafa. Mtrume hamba ukana, ayu hambiye masahaba ka, لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Enyi Waislamu, ngani musuyoni, Mtrume ngutowo ze conseil zahe, amba enyi Waislamu watukufu, ngani musuyoni o usiku wa leo wa Arafa, eka sa tsifu mi Mtrume, Mtrume ngwambiye masahaba, eka sa tsifu mi Mtrume, Waislamu mtsiridi mredjeyi mwandiso kufuru, mwandiso ulana mwetolana ze roho. Ye Waislamu, eka Mtrume sa tsifu, mtsiridi mredjeyi makafiri mwandiso ulana, mtsiridi mwandiso tolana ze roho bo Waislamu, mtsandiso ulana bo Waislamu. لا ترجعوا بعدي كفارا أبدا، لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. Hama Mtrume ngapvasa nguono enamna o Waislamu watsingodjiwana wepvulane zitswa. لا حول ولا قوة إلا بالله. Mtrume zinu hakauzamba o usiku wa Arafa. Haizo narishile izo Mtrume yafanya usiku wa Arafa, ridjo udjuwa ezabidi pvatsu rifanye, ne ze dua zabidi risome o usiku wa Arafa. Naritimize nukta indrantsi. Mtrume hamba, e Waislamu, eka sa tsifu mtsido ulana, mtsido pvulane zitswa, mtsido tsindzana. We Waislamu, mtsikubali mdja mtindo wa mafitina mdodjiwana. Mtsikubali mtindo wa mafitina bo Waislamu mdodjiwana, mwedjiuwa, mwetsindzana. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Mtrume nge hama ngusante ze ndrongo zinu. Mtrume nge hama hahisi ze ndrongo zinu. Mtrume nge hama hatsoka uone zidjoka udjiri. Mtrume nge hama hatsobuliwa télévision. Mtrume nge hama habuliwa télé ya kamili. Zontsi piya ngamzionao. Ngamdjo uzitola ushahidi no ndru mdunga we darasa uka apvasa ngono ze ntsi za kiislamu zindja mbihanyo. O Waislamu ze ntsi zahawo zindja mbihanyo, zindja msadjadja, ngwatsingo hulana, Mwislamu ngutso Waislamu, ya misihiri itulwa mizinga, wadjireme mizinga, Mwislamu atahula, waulana ze ntsi za kiislamu, enu usiku ngwatsingo hulana, wawo hawawo. Ze ntsi za kiislamu ngizo na gurupu zindji, gurupu kume na shihwi, wala wazingara hula, wala wazingara hula, dawo wawo hawawo ngwatsingo djiwana, wedjiuwa, wedjitsindza, لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Zinu Mtrume hazamba o usiku wa Arafa, hamba yenye, eka tsifu mtsiridi mredjeyi mwandiso djiwana mwedjiuwa bo Waislamu. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam haendelea ngutowo e hutuba. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, ye ngamia yaipashia yandiso rindrinda, swallallahu alayhi wa sallam. Ndo usiku wa Arafa, idjo uka nde lundi yinu, le 20 août 2018. O usiku wa Arafa, Mtrume ngutowe hutuba, oharimwa eshiwandza sha Arafa, ye ngamia, ye shamo, Mtrume yapashia, yandiso trembler. Yandiso trembler ye rindrinda. Mtrume habaya ye matso. Mtrume habaya ye matso naye ngo harimwa eshamo. Mtrume ngutowe discours hapasha ngamia. Hauka ye kantsi wandru kwana uona. Ye hima ndru kwana uona. Lazima ke oharimwa ngamia. Wandru wadjwa humona. Wandru wadjwa hisha izo yambao. Apvo Mtrume hahe yapasha harimwa ngamia. Hakantsi harimwa ngamia ngurongoa. Yapvo wandru piya ngwaonao Mtrume. Ka Mtrume nge pvo djunge harimwa ngamia. Wandru ngwamwonao ngwaishiyao. Mtrume habaya ye matso. Mtrume andiso rindrinda, Mtrume andiso roha madjifiri, na ingo harimwa ngamia. Ye ngamia ketsushinda résister. Ye ngamia isante uka ketsushinda, ngapvo ndrongo ndziro zidzubao. Ngapvo ndrongo zilo puissance. Ye ngamia yandiso trembler. Ye ngamia ketsushinda yadisa. Ye maswahaba washangaya, eza djiri ndrini. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, ye maswahaba wandiso angalia Mtrume, ye ngamia nge trembler. Ye maswahaba wadjuo ukana ngapvo aya zidzubao. Ye mana Mtrume yandiso trembler. Ye mana Mtrume yarindrindao. Ye mana Mtrume yabaye matso. Ye mana Mtrume yandiso roha madjifiri. Ye mana ngamia itsushinda résister. Pvala ngapvo aya za Kur'ani zidzubao. Na ze aya za Kur'ani zo ndziro. Yanu makalima madziro. Yanu makalima utriya imani. Yanu makalima ya rinditsa mwanadamu, ye milima uyo idjo rindinda, ye milima uyo idjo pasuha pasuha. Mwanadamu yeshe Kur'ani inu ngesomwao, lazima rindinde, lazima kena imani, ye ngamia ketsushinda résister, ula ndo udziro wa heze aya pvo zidzubao. Iyo ngamia, ngamia yendza nvu, ikobala wandru, ipvahiza koli na koli, kaitsushinda nge trembleo, uwo ndo udziro wa heze aya pvo zidzubao. Na ndo wakati daika Djibrilu alayhi salam, yabala ze aya zidzubao oha mtrume o usiku wa Arafa. Ndo usiku wa Arafa, ikaya ndo pvo lanswiri bo watukufu, ika ndo pvo lanswiri. Iwo le djuwa lisaliwa le adhuhuri sa ngendao, isa ilawo ya lanswiri sa ngedjao. Ye lanswiri sa ngedjao bo watukufu. Mtrume sallallahu alayhi wasallama, handiso rindinda ze aya zandiso dzuba. Mtrume hadjihadaza, hadjikonsantre wandru wadjuwa ka ngapvo aya zidzubao. Tsi hale ze aya, mtrume hasa haerewa ze aya. Mtrume habuwa ye matso. Hata mtrume hadjo buwe matso, handiso someya o wandru ze aya. Ze aya zadzuba o usiku wa Arafa, ziliyo harimwa Suratul Maida. Ngapvo mndru udjo djuwa zitreya pvo kapvatsi tabu, harimwa Suratul Maida. Mnyezi Mungu haka udzubisa ze aya zinu o usiku wa Arafa. Haka udzubisa o uzade, ne félicitation, no uzade na furaha, watsuparo djiri duniani. Randzi usiku Mnyezi Mungu yaumbe wanadamu, randzi usiku Mnyezi Mungu yaumbe Adamu, hata wadje mtrume Nuhu, hata wadje mtrume Ibrahima, ye mitrume wadja piya, kwadja paro parisa o uzade uwo, o uzade uwo ukaherewa o ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, o usiku wa Arafa, ze aya zidzubu, mtrume handiso soma, handiso soma, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Mnyezi Mungu hadzubisa zi aya ngurambiyo ka اليوم, o usiku wa leo, rangu usiku e dini ya Usilamu yapvehwa, rangu Adamu yapvehwa, o wandru wapvehwa, ye mitrume wadja duniani piya, اليوم, o usiku wa leo wa Arafa, أكملت لكم دينكم, tsiza tsimtimizizani ye dini, ye dini ngiyo complet. Randzi usiku yandiswa kedjaka yatimu, ido udja hambapvi, yedja hambapvi, yedja hambapvi. Mbaba hanyu Adamu herewa mbapvi, mtrume Ibrahima haherewa mbapvi, mtrume Nuhu haherewa mbapvi, haina mtrume ado herewa mbapvi, yerewa mbapvi, mtrume Muhammadi hadja herewa, harderewa. Basi leo, ye dini ndapvo yaka utimu bo wanadamu. Leo ndapvo ye dini complète hawo. Aujourd'hui, c'est le jour que la religion, il va compléter. C'est aujourd'hui le jour de Arafat. Aujourd'hui, on va compléter. C'est complètement officiel. Aujourd'hui, vous avez gagné. Aujourd'hui, c'est la fête pour vous. Haina mndru nadjibiwe rohoni. Mnyezi Mungu ngurambiyo o uzade uka leo usiku wa Arafa ndo usiku nitimiziyo e dini inu randzi usiku naipveha duniani. أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي, nganimtimizizoni ze neema zahangu. Rangu leo nganimtimizizoni ze neema zahangu. Haina mdjoka handza namwambe ba mdjo mnikanizo. Haina mwandzao ngami tayari Mngu nimnikeni. Nganimtimizizoni ze neema zahangu. Haina ulo na tabu nambe ba ngamdjo mtola ze tabu. Haina ulo harimwa shida nambe ba udo usiku wa leo ngamdjo mtoleazo. Leo nganimtimizizoni ze neema zahangu. Ewandzo ndo, ewandzo maesha ndo, ewandzo unono, ewandzo djau. Namwambe ba ze neema zahangu nganimtimizizonizo usiku wa leo, usiku wa Arafa. Nganizitimizo usiku wa leo wa Arafa. Ze neema zahangu nganimtimizizoni. Endo pve ulo mwade wandzo nimnika unono usiku wa leo wa Arafa. Endo pve ulo mwade udjoka uniomba leo nimnika unono. Nimtimizize ze neema zahangu usiku wa leo. Endo pviye ulo na tabu nimtoleyezo. Endo pve ulo na mashaka nimtoleyezo. Endo pve ulo na haja nimnikeyo. وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Usiku wa leo wa Arafa, nganimnikoni ye garantie mi Mnyezi Mungu namumbani ya ukana, ngami radhi ya uke dini naikubali duniani. Rangu leo ntswandza pvwake zasa tsena, haina mdru udjo zalwa nadunge dini iyo, nde dini ya Usilamu. ورضيت لكم الإسلام دينا. Sisa tsimridhiyani, uka Usilamu ndo dini nandzo mwidunge. Mtsidunge dini zindrwadji, rangu leo namdunge dini ya Usilamu. Sa tsimwambiyani namdunge dini ya Usilamu. Sa ngami radhi mdunge dini ya Usilamu. ورضيت لكم الإسلام دينا. Mtrume haendeleya na utowa e hutuba. Mtrume haendeleya na utowa e hutuba. Baada Mtrume yasoma ye aya yinu, wandru wadjibiwa, wandjiya furaha, o Usilamu usautimu o usiku wa Arafa. Abu Bakri Siddiqi hashemeza. Abu Bakri Siddiqi radhiyallahu anhu haremedji handiso lila: يا رسول الله، فديناك بآبائنا وأمهاتنا. Ya Rasulallah, ngasi tayari bo Mtrume, rife, no rihuprotéger bo Mtrume. Ngasi tayari bo Mtrume, ritowe fidiya ze roho zahatru bo Mtrume, sabu ndawe. O wadzadze hatru ngasi tayari, ritowa towa fidiya wafe, no rihuprotéger bo Mtrume Muhammad. O wababa hatru, ro wana hatru ngasi tayari neze nafsi zahatru, rizitowe fidiya rihudéfendre bo Mtrume. E maswahaba washangaya: Ya Aba Bakr Siddiq, eza djiri ndri, eza djiri ndri? Abu Bakr Siddiq hamba: كل شيء إذا ما تم نقصان. كل شيء إذا ما تم نقصان. كل شيء إذا ما تم نقصان. Ya Aba Bakr, urende, eza djiri ndri? Abu Bakr helewa za ya wandru watsuelewa. Hasa haelewa ndrongoo wandru kwadjelewa harimwa eshiwandza sha Arafa. Abu Bakr Siddiq hasa haelewa ndrongoo wandru kwadjelewa. Ezi ndazi, Abu Bakr hamba haina ndrongoo eka zitimu, yapvo mdru katsulinda zasa tsena, apvo ngapvwadjoka idjo pvunguza. Hamba eka ndrongoo zikompleteha, vavo risilinda diminuer, risilinda ntrongo zipvunguze, be karitsulinda zengeze. Abu Bakr Siddiq hamba iyo problème. Yapvo Mtrume nge karibu na hufa, iyo problème. Wandru washanga urende hamba apvo problème. Yapvo Mtrume nge karibu na hufa. Rangu e mission yapveha Mtrume duniani isa ikompleteha, yapvo nge bidi yo Mtrume yalawe. Yapvo ngapvo mswiba wasa tsena. Abu Bakr haelewe situation. Wandru kwadjelewa. Wandru wasa wadjibiwa ka edini timu. Uzo kweli ridjibiwa pvo edini ya timu. Sha Abu Bakr haremezi sabu. Abu Bakr hakana akili. Abu Bakr Siddiq haelewa. Hamba edini isa itimu. Ne yapvehwa yadje yarinike yo Mtrume. Neka mdru apvehwa harimwa mission, e mission itimu. Apvo basi mdru redjei ho yalawa. Yapvo mdru reda redjei. Yende namna iyo nyontsi piya, pvwenye mdru yapvo bidi ya idjeleze. Nyontsi piya ngamdjoka eka upvehwa harimwa hazi. E hazi itimu, eza baki apvo ende. Bidi uredjei. Hupvehwa harimwa mission mahala fulani wefanya. Eka mission itimu, apvo ngo bidi uredjei. Hayizo Abu Bakr Siddiq hamba apvo ilo kafa. Rangu Mtrume haserewe aya uka edini isa itimu. Ye dini isa ikompleteha. Yapvo basi. Yapvo basi karitsulinda wadjeza sa tsena. Apvo basi Mtrume basi. Apvo ngudjo henda za. Apvo Mtrume ngudjo rudia pvehoni Mungu. Apvo Mtrume Mnyezi Mungu ngudjo rudia renge Mtrume. Kwa ye mission isa hisa. Abu Bakr Siddiq helewa hamba la ilaha illallah. Abu Bakr Siddiq handja hamu tsena. Harida ndja hamu ngu handiso lila. Hashemeza ya Rasulallah. Ya Rasulallah. Sha Abu Bakr Siddiq hwaliyo ndrongoo wendji. Heyo Abu Bakr Siddiq malaliyo pvala, wanadamu ngo wendji. Mtrume haendelea ne hutuba yahahe. Mtrume hakontinye ne hutuba yahahe. O usiku wa Arafa, ndedjo kandele ndinu yo ushao. Usiku mtukufu ikao ngaridjo uona ndrongoo zindji pvanu pvasa. Ngaridjo uona ndrongoo zindji tsizo, mtre makini. Mdjo uona ndrongoo zindji zahusu o usiku wa Arafa. Ne zabidi rifanyika mdjo uziona mke makini, tsi hale pvanu mdjo uziona. Naritimizi harimwa ye nukutwa inu apvasa inu. Basi Mtrume alayhi salatu wassalam, hendelea na utowe hutuba. Mtrume hauzisa e maswahaba. Hauzisa e maswahaba wontsi piya. Hawambiya ukana, Mtrume hambiya e maswahaba uka, ستسألون عني. ستسألون عني يوم القيامة. ستسألون عني. ماذا أنتم قائلون؟ Mtrume hauzisa e maswahaba, ye ntsu ya kiyama, ngamdjo huzisiwa mi hosoni mwa Mungu ka, e Mtrume Muhammad hafanya. E hamwambiyani zo yambiwa yambe. E habalighisha, hamwambiyani ntrongo. Hamwambiyani zo kana mrentsi zinu. E Mtrume hamwambiyani mrentsi za haramu. E Mtrume hamwambiyani mfanye ndjema. Mtrume ngwambiye maswahaba ka nyontsi piya. Nyi ummati Muhammad ngamdjo huzisiwa. Ye ntsu ya kiyama. Eka muzisiwa mi, uka ye Mtrume Muhammad nyi humdjuwa, e ngamdjo hamba. Ngamdjo hamba mparo niwona, au kamdja niwona. Ngamdjo unihara yapvo bangweni kiyama, uka ndja mwambiyani ndrongo. Heze tabu zo bangweni kiyama, no uhara, nele djuwa, na izo piya. Eka muzisiwa mi usiku uwo nele bali djoko ka hapvo. E ngamdjo uka wahara. Ngamdjo amba mniwona, au kamdjaniwona. Eka mdjo amba tsifanya. Eka mdjo amba tsimwambiyani, au ndjamwambiyani. Eka mdjo amba tsimwambiyani za Mungu, au ndjamwambiyani. ماذا أنتم قائلون؟ E maswahaba wontsi piya wadjusa djikiyo. E maswahaba oharimwa eshiwandza sha Arafa, yele banda la Arafati. E maswahaba wadjusiza kiyo piya na zililo. E maswahaba wadjusiza kiyo, eshiwandza shidjaya zililo, washemeza zililo, wamba, قالوا, wamba: نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة وكشفت الغمة. نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة. Ye maswahaba wambiya Mtrume wadjusiza le kiyo wamba: نشهد, ngaridjo ushuhudiya, ngarishuhudiyao bo Mtrume, ngaridjo utowa ushahidi, ngaridjo uzamba bo Mtrume, أنك قد بلغت الرسالة, hwamba izo Mngu yahamba wambe, huwaswilisha ye message bo Mtrume, huzamba bo Mtrume, karina wenda dingoni bo Mtrume, karina enda wana zende dingoni, sitsi wana zenda dingoni bo Mtrume, karina usubuti riziharaye, karina enda raukaushe bo Mtrume bangoni kiyama, karina hukaushiya bo Mtrume, we urandza bo Mtrume, hurambiya haina zahamba, eyatsufanya uwo haka handza atsifanye, eyatsufanya zendjema yo amfera hahe sha ika hozamba Mtrume huzamba. قد بلغت الرسالة, huwakinisha bo Mtrume, husa huwafikisha ye message Mngu yahambiya wambe. وأديت الأمانة, huwaswilisha ye amana Mngu yaunika, husa hurambiya, husa hurambiya zendjema, hurambiya zembi, huritahadharisha, Mtrume husa hurambiya zendrongo piya bo Mtrume, kapvatsi ridjo uharaya. Mtrume صلى الله عليه وسلم haroha matsozi, Mtrume hadjuse shaya sha shahada, nde shaya riko utowa oharimwa ya tahiyat, nde shaya sha shahada. Mtrume ashidjusa hangaliya pvo dju djao, Mtrume ashidjusa hangaliya pvo dju, Mtrume adjuse matsongo hangaliya pvo dju, Mtrume hamba: اللهم فاشهد، اللهم فاشهد، اللهم فاشهد. Mnyezi Mngu shuhudiya, ukatsa wanu wazamba, ukatsi balighisha ye message yaho bo Mngu. اللهم فاشهد، اللهم فاشهد. Mnyezi Mngu kashahidi uone, tsa wanu wazamba. اللهم فاشهد. Shuhudiya bo Mnyezi Mngu ukatsi zamba. Tsiwambiya zendjema, tsiwambiya zembi, kapvatsi na tsuwambiya. Haina zofanya niwavukishe no mndro tsizifanya. Haina zowambiya tsiwambiya. اللهم فاشهد. Kashahidi bo Mngu ba tsa zinu wasa wazamba, washuhudiya bo Mnyezi Mngu. Mtrume hambiye maswahaba uka, namwishiliye ba nganimwambiyoni. اسمعوا قولي لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا وفي يومكم هذا. لا إله إلا الله. Mtrume hamba makalima maswahaba wakahama waholele wanya ntsu ho zitswani usiku wa Arafa. Ndo usiku wa Arafa. Wakahama Mtrume, itsoka hama wakaziziwa nyantsu shehitswa. Hama mndru akaziziwa nyunyi wazo ambilwa tsi bouger. Watsoka piya wanyama wontsi ni mndru kutsorindinda. Mtrume hamba: اسمعوا قولي. Namwishiye izo nimwambiyao no usiku wa leo unu. Usiku wa leo unu usiku indri, wamba unu ndo usiku wa Arafa. Enga mi ndahu, ndo harimwa le banda la Arafa, harimwa ardhi nyitukufu. E mwezi wa Dhulhidja bo Mtrume, Mtrume hamba ena mwishiye izo nimwambiyao no usiku wa leo. Na mzirenge ndro, mzingare Kur'ani, ne suna zahangu mzizingare ndro. لعلي لا ألقاكم بعد عامي هذا. Hauka ntsiswiri uka ngamdjo onana nanyi tsena, usiku hama leo tsena, mahala hama nda pvanu tsena, ntsiswiri uka ngamdjo onana nanyi tsena duniani. Ntsiswiri uka ngamdjo onana nanyi tsena, usiku hama nda unu wa Arafa, mahala hama nda pvanu tsena. Na mwishiye izo nimwambiyao ni ndro, na mzizingare ndro, ba ntsiswiri uka ngamdjo onana nanyi duniani tsena, mahala hama nda pvanu tsena, usiku hama leo tsena, ntsiswiri uka ngamdjo onana nanyi tsena, ntsiswiri uka ngamdjo onana nanyi tsena, usiku hama leo tsena, mahala hama nda pvanu tsena. Rasulullahi Muhammad. Mtrume Muhammad. Mtrume Muhammad. Le kalima lidja dziro ho usoni mwe masahaba. Mtrume hamba katsiswiri. Mtrume yapvo ze ndrongoo sa zisa pvo ngwambilwa uka salaha pvwatsina uka halaha. Mtrume amba katsiswiri uka ngudjo onana na wandru tsena. Harimwa hedji yasa tsena. Mtrume apvo akahandza onese uka inu nde mara ya mwiso mniwonao oharimwa eshiwandza sha Arafat. Yapvo mtrume akandza wambiye uka pvo basi, inu nde mara ya mwiso mniwonao. Yapvo emasahaba situation ika ndziro. Mtrume haendeleya hahutubu, hahutubu, mtrume hatimizi ye hutuba. Mtrume ngwendeleyo ne masahaba welila. Ye masahaba washemeza. Ye masahaba waremedji. Ye masahaba ngwadjumwa ulila na uremadji na zililo. Baada yapvo mtrume hatimizi ye hutuba. Mtrume hapara Bilal. فنادى بلال وقال: يا بلال أذن. Mtrume hotimize discours, hambiya Bilal uka wadhini bo Bilal. Bilali hawadhini. Mtrume صلى الله عليه وسلم bo Bilali yawadhini. Mtrume hatrende فصلى بالناس صلاة الظهر ركعتين جمعا. Mtrume haswaliza eya dhuhuri raka mbili, zambwao جمع تقصير. Wandru swali ya dhuhuri raka mbili, waswali elanswiri raka mbili, wandru ziswali wakati udzima. Mtrume haziswali wakati udzima mbili mbili, yo hambwa جمع تقصير. Mnyezi Mungu adjaliye nyi wandru mnidungao nyontsi piya oharimwa edarasa inu, no wadjoka hudja waishiliye darasa inu, Mungu adjaliye rami ranyi, rende raswali ze swala yizo oharimwa le banda la Arafa. Amin. Mungu namkusudiyeni, nyi wandru mnidungao, mwishilao edarasa inu, no wadjoka udja waishiliye après, rami ranyi, Mungu namnikeni, yarininke bahati iyo, rende raswali ze raka mbili zahe ya dhuhuri, جمع تقصير, oharimwa eshiwandza sha Arafa. Riswali lanswiri raka mbili, جمع تقصير, oharimwa eshiwandza sha Arafa. Izo kazina ushinda Mungu. Mungu katsina zimshindao, yende mjuzi, yende ushindo udjo shinda azifanye. إنه قادر على ذلك، إنه قادر على ذلك. Mtrume صلى الله عليه وسلم, ousiku wa Arafa, haswaliza eya dhuhuri raka mbili, hare salamu, kapvadjaka suna pvo harimwa yapvo, pvo kapvwaka suna, wandru swali ya dhuhuri raka mbili, ware salamu. Warudi tsena, wadjuha, waswali elanswiri raka mbili, ware salamu. Ayizo waswali ya dhuhuri deux raka, wafanye salamu, salamu. Warudi wadjuha tsena, waswali elanswiri raka mbili, ware salamu. Pvo mtrume yasaya hara e salamu, yapvo yiundriha ndo pvo lanswiri pvala, yiundriha le djiyo lisalidja ndo pvo lanswiri, mtrume صلى الله عليه وسلم, apvo haina mndru hambiwa o wakati uwo pvo lanswiri yapvo, haina mndru ngebidiyo yadjiconcentré yake harimwa dua, hata mpaka le djuwa litswe, mpaka e maharibi yadje. O wakati uwo mndru kahadisi yena mndru. Randzi pvo lanswiri o usiku wa Arafa, hata pvo maharibi, iyo mndru kahadisi yena wandru, iyo mndru baya ze telefoni, iyo mndru désactive Messenger bo wananyasi, iyo pvo lanswiri hwenda pvo maharibi o usiku wa Arafa, iyo kapvatsi telefoni, mndru désactive ze telefoni piya, zi désactive, rangu ndo pvo lanswiri hwenda pvo maharibi. Iyo wakati wa dua, space dua. Watukufu, namke makini mdunge ze nukutwa riwone mtrume atimizi randzi ngena be zabidi rifanye. Iyo mndru kaka harimwa internet wakati uwo. Iyo mndru zima ze internet, désactive ze WhatsApp, désactive ze Messenger, uchange telefoni, udjuse wikaze djopara ido sonner occupé. Iyo baya e télé utsikubali mwana hautiya batano dahoni. Ze televizio namzibaye wakati uwo, ze sheni namzibaye, ze radio namzibaye, eke lanswiri yaho usiku wa Arafa udja. O wakati uwo mtrume صلى الله عليه وسلم, harudi hapashiya ye ngamia yahahe pvo lanswiri pvala pvo yasaswaliza, hapashiya ye ngamia yahahe. Pvo yapashiya ye ngamia, mtrume haendelea ne ngamia, haendelea hapviro wandru pvo hari pvala pviri, hatsengela ho usoni, harimwa o mlima ulo yapvo ho usoni wambwao Jabalur Rahma. Ndo mlima wambwao Jabalur Rahma. Mtrume haheza ye ngamia pvo dju harimwa omlima wa Jabalu Rahma. Mtrume kadjahima pvontsi, Mtrume haheza omlima pvo dju, haheza ye ngamia pvo dju. Hapashe ngamia, haende pvala, haheze ngamia hata heya pvo dju mbapvi harimwa omlima wa Jabalu Rahma. Mtrume hapashiye ngamia hapva uso ho kibla. Mtrume hapva uso ho kibla, handiso womba, na ulila, na unyenyekeya. Hambiye maswahaba uka, وقفت هنا، وقفت ها هنا، وكل عرفة موقف. Tsihimi pvanu. Mdru atsitsuamba mpaka he pvanu nahima, hayini mahala mwahima apvo piya apvo nganyi harimwa eshiwandza sha Arafa. Mdru atsidjuamba uka mtsuandza nihe pvo mlima dju pvala ba Mtrume ahimi pvala. Mtrume hambiyo wandru ka nyontsi piya. Mdru atsambe uka tsimi pvanu, yapvo ngutsuandza djeme pvanu. La, hayini mahala mwahima apvo piya, yapvo nganyo harimwa le banda la Arafa. O mahala mwahima yapvo iho banda la Arafa mwahima. Hayina mdru natsoimo mahala ima apvo. Hayina mdru naombe Mungu mahala aliyo yapvo. Hayina mdru nanyenyekeyo mahala aliyo. Hayina mdru natsoima anyenyekeye. Mtrume hahimu harimwa, hapashiya kantso harimwa engamia yahahe, yakahambwa Al-Qaswa, hapva uso ho kibla. Mtrume haombo, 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 randzi pvo lanswiri pvala. Haombo, haombo, hanyenyekeya, halili, haombo, hata le djuwa lakahutswa, hata le djuwa lilawa, hata ye magharibi, la soleil s'est sorti, c'est fini. Depuis lanswiri, Mtrume kadja hadisiye na mdru tsena. Mtrume kadja kausha mdru tsena. E maswahaba kapvatsi uhadisiye na mdru. Kapvatsi ulo na besoin ya mdru. Hayina mdru adjiconcentré. Hayina mdru adjuse mihono mahala yaliyo pvala. Hayina mdru akantsi anyenyekeya. Owasa wahimi wanyenyekeya. Owasa wakantsi, wakantsi. Owasa wahimi. Yo nde mana pvoko owalo hedji wo kwafungu. Wakofunga ndo watso hedji. Hauka ngwao harimwa djuwa kali ngwaombao. Yapvo wao kwana ufunga owalo hedji. Wawo unwa madji shelele djuwa ilo wakene nvu. Eshelele djuwa ilo wakena nvu. Eshelele djuwa ilo wakena nvu, wakene djitihadi na nvu, wadjo udjuwa wabeze dua. Izo Mtrume sallama haombo, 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 hata le djuwa liwala, hata le djuwa lilawa. Baanda le djuwa lalawa, ye maharibi yasa yadja, le gidza lindjiya, Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, o wakati ula, hapashiya, harenge mna mwana mtiti, yazalwa ne mwananya wa mbaba hahe, yado hambwa, mna mwana mtiti ado hambwa Al-Fadlu ibnu Abbasi, hazalwa ni Al-Abbasi, na Al-Abbasi, woyi hazalwa ne, woyi mwananya wa mbaba wa Mtrume, Al-Abbasi, woyi mwananya wa mbaba wa Mtrume. Hamrenge hamba hizo dingono harimwa engamia. Mtrume hapashiya engamia yahahe, ye maswahaba wamdungu, wadungana emirondo, pvo le gidza landjiya, wadungana ngwendao Muzdalifa o usiku wa Arafa. Basi hata wadjo waswili Muzdalifa, Abu Bakri Siddiqi na Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhuma, wawono Mtrume ngutseho. La ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah. Mtrume ngutseho ngo harimwa engamia. Mtrume ngutseho, Mtrume hafumbariya harimwa hadithi yalawana na swahaba wambwa Al-Abbas ibn Miqdas. Swahaba wa Mtrume wambwa Abbas, Al-Abbas ibn Miqdas. E hadithi irengwa ni Imamu Ahmad, irengwa ni Ibnu Maja. Abu Bakri Siddiqi na Umar ibn Khattab wangaliya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume handiso fumbariya, Mtrume ngutseho na ufumbariya washangaya. Abu Bakri Siddiqi na Umar wamba, ya Rasulallah, urende pvo Mtrume ngotseho, Mtrume ngofumbariyo. Mtrume hamba, naam, ngamfumbariyo, ngamtseho. Za bari ndji pvo Mtrume utsehawo, eza djiri ndji? Mtrume hamba, o wakati nakaya o harimwa eshiwandza sha Arafa, nakauomba ze dua pvala, tsiwombeleya wo ummati wahangu, Mnyezi Mungu awasamihe madhambi yontsi piya usiku wa leo wa Arafa. Tsiwombele ummati wahangu, Mnyezi Mungu yado wasamihe madhambi yahawo usiku wa leo wa Arafa. Mtrume sa sallam ngwambiya Abu Bakri Siddiqi na Umar uka, emana ntsehawo ndo kana, pvo Mtrume sallam amba mana wakati nako harimwa eshiwandza sha Arafa shila, hamba wakati nahima pvala nakauomba ze dua, hamba tsiwombelawo ummati wahangu, Mnyezi Mungu awasamihe madhambi yahawo yapvira, o usiku wa Arafa Mungu ado wasamihe madhambi yontsi piya. Tsibahi yado warengeya eka wafanya ndrongo za tsubidi, yado wasikiniya ummati wahangu kawo walemevu. Yado wasikiniya o ummati wahangu kawo walemevu. Yado wasikiniya. Yado sikiniya ummati wahangu kao walemevu. Werenda nayi yatitso wanika baya. Werenda nayi yatitso waheleya usiu. Werenda nayi yatitso walipva nayi. Sha yado warengeya uka wala wanadamu. Yatsodo warengeya uka wala walemevu wala wanadamu basi. Halafu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtrume sallam amba, halafu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanikubaliya, Mtrume nde wambo, hamba Mnyezi Mungu hanikubaliya, hamba ngamdjo samihe madhambi yaho ummati wahaho usiku uwo, bado wandru wadhulumu. Haina mndru yadhulumu mwananya, au yadhulumu mndru, wo mdjo mziya randzi ntsina humsamihi raha. Pvahe Mtrume hamba, Mnyezi Mungu hanambiye keli yoka, wala wadhulumu, yaparo dhulumu, ne yadhulumu, kana humsamihi raha. Mtrume hamba, sha toujours ndjatuliye roho, ndjaka makine roho. Mtrume hamba, basi pvo nawaswili pvanu Muzdalifa, hamba alahtu, tsiridi tsinyenyekeya tseno ha Mungu. Pvo nilo harimwa ye ngamia pvanu Muzdalifa tsena, tsiridi tsambiya Mungu ka, hata wadhulumu bo Mungu. Bo ummati wahangu wa umtsudjwa ngwadjo ukaje. Eka haina mndru yadhulumu kuna humsamihe madhambi, apvo wendji kuna uwasamihi. Hauka mkinishiha mndru adhulumu ye mwananya rali 10. Mkinishiha mndru adhulumu ye mwananya mba ntsohole. Mkinishiha mndru adhulumu ye mwananya mba nganu. Mkinishiha mndru adhulumu ye mwananya wa wanadamu bo Mnyezi Mungu. Na pvalo harimwa ye shiwandza sha Arafa hamba ngodjo wasamihi bado wala wadhulumu. Halafu Mtrume hawaswili Muzdalifa hamba bo Mnyezi Mungu, tsiridi tsena ngamhuombo. Tsiridi ngamhuombo tsena, wala wadhulumu tsena, wasamihi tsena usiku wa Arafa. Be sha wadhulumu tsena, na wabaki neze indrini zahawo izo, sha uwasamihe madhambi yahawo, utsiwambiyo ka kuna uwasamihi. Eka wadhulumu, bo Mnyezi Mungu tso wasamihi tsena usiku uwo. Ibaki ukapvo ngudjo ka unike mwananya ulawo mkate, au kana humninke ntswa kema udjo umuzise, utsimuzise, sha wasamihe madhambi hata wadhulumu, reka dhulumu mkate, wadhulumu mndru, tso wasamihi tsena usiku wa Arafa, bo Mnyezi Mungu, utsiwatowe bo hari. Mtrume hambiye Abu Bakri Siddiqi na Umari ya ukana, Mnyezi Mungu hanidjibu, Mnyezi Mungu hanikubaliya, hanambiya tsena ukana, tsi usa tsi ukubaliya bo Mtrume, hata wao piya mdjo wasamihi usiku wa Arafa. Ya Allah. Hata wao tsena tsi wakubaliya bo Mtrume mdjo wasamihi usiku wa Arafa. Hata wao tsena tsi wakubaliya, tsi ukubaliya bo Mtrume, hata wao. Hata yaparo dhulumu ye mwananya mba mkate mba mhogo. Piya wandru wasamihi usiku wa Arafa. Apvo ngedjo baki uka nguyilwa, mba mkate nguyilwa, izo zindrwadji, sha mdjo wasamihe madhambi yao piya usiku. Randzi hutso amba ni wate, amdjo, tsi wata tsena. Ngwadjo usamihilwa bo Mtrume. Amdjo wadjo, la, Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mtrume Muhammad, narimswaliye Mtrume Muhammad. Narimswaliye Mtrume Muhammad. Narimswaliye Mtrume Muhammad. Narimswaliye Mtrume Muhammad, habibuna, nde mwandziwa wahatru. Yatsuri rantsi, yatsuri diwaza. Nde mwandziwa wahatru, yatsuri diwaza, yatsuri rantsi. Narimswaliye Mtrume Muhammad. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Watukufu, baada pvala, Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, ili ridjo utimizia pvo ridjo undjie zabidi rifanye eyo usiku wa Arafa, ridjo uona ezabidi rifanye o usiku wa Arafa, enga ridjo ufanyaje, ridje riziona pvasa, hautsaha ritimizi ze habari Mtrume yafanya usiku uwo. Mtrume alayhi salamu, hambiye maswahaba, hambiye Abu Bakr Siddiq na Umar uka, basi mna haramu wa shetwani, Ibilisa, pvo nawaswili pvanu harimwa eshiwandza sha Muzdalifa, pvo naomba nakubaliwa uka Mngu ngudjo wasamihi piya, ro waparo dhulumu, ro watsu dhulumu, ro warenda nayi, ro watsu, piya Mngu ngudjo wasamihi usiku wa Arafa, basi mna haramu wa shetwani, Ibilisa, pvo yaishiye duwa na yakahiwomba yakubaliwa, shetwani harenge kafu. Ndo usiku Arafa, shetwani harenge kafu. Hadjikaza pvo itswa dju, hashemeza nkodo mbada. Shetwani hamba eti hide. Badi mtrume uwandza. Badi Muhammad uwandza. Hata wao tsena huwatia pvo hari. Shetwani hashemeza hamba eti hide. Ewe, shetwani hashemeza hamba ibo. Muhammad huntimizi, hunangamiza. Husa hunangamiza. Eba nuheni mahala nahenda ngotso ndunga. Tsidungu owema, hurudi huombela dua wasamehiwa. Wala wayi wadhulumu tsena, hurudi tsena bo mtrume hudungu tsena warudi wasamihilwa. Yewe, shetwani ya babasi, shetwani hashemeza, pvahe mtrume hamba iyo nde mana nakautseha. Hambe namna mwaniwona nakautabasamu. Pvo mwaniwona nakautseha ye furaha ila, pvala wola shetwani. Hamba wola shetwani, pvala tsi mmono pvo yashemeza, hauka hashemeza handja hasara, haunoka hali hasara usiku wa Arafa, haunoka basi sa tsi wombo ze dua basi, ngwadjo do samihilwe madhambi usiku uwo, pvahe ha shetwani hashemeza, harenge kafu, hadjikaza harimwa ze nyile sheitswa, shetwani hashemeza, mtrume hamba tsi mwangala shetwani, tsitsehe tsamba kayiho no shetwani hoyo. Kayiho, shetwani hashemeza, bo mtru, bo Muhammad, badi mtrume hundungu, epvanu piya ngotswandza wasamihilwa, ngotswandza wandje mbepvoni hundungu, epvanu shetwani hashemeza mtrume hatsehe. Hayizo mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, izo ndizo yafanya o usiku wa Arafa, baada wa usiku wa Arafa uwo, hawaswili Muzdalifa, waswali ye maharibi trois rakaa, rakaa ya ndraru, waswali ne la ensha rakaa mbili, waswali ye maharibi rakaa ndraru, waswali ye la ensha rakaa mbili. Iyo nde partie ya mwando bo watukufu, ya pvapvasa ngaridjo ndjia oharimwa ezabidi rifanye o usiku wa Arafa, sha ngaridjo mwelezani hadithi tsa zinu randzi, baanda yapvo ngeridje eremwambieni ezabidi rifanye o usiku wa Arafa. Handani numéro 2, apvo risarileza e numéro 1. Msamwelewa? Msamweleza, msamwelewa e partie numéro 1. Yapvo apvasa ridja harimwa ezadunga. Numéro 2, na mdo dunga ndro, mdo noti ndro, mwedunga ndro ze habari zabidi ridje rifanye o usiku wa Arafa. Sha na mwishiliye randzi. Numéro 2, o usiku wa Arafa, unu ndo usiku Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalapva ho usiku uwo, halapva ho usiku wa Arafa oharimwa e Kur'ani deux fois. Le jour de Arafah, Allah, il a juré dans le Coran deux fois concernant le jour de Arafah. O usiku wa Arafa unu, ikao nde lundi, idjo uka le 20 août 2018, Mnyezi Mungu halapva harimwa e Kur'ani nkado mbili haka uvumbua o usiku wa Arafa. Na apvo Mnyezi Mungu eka halapva ha ndrongo, apvo izo ndrongo nyitukufu. Izo tsi ndrongo za mafitsi, izo ndrongo nyitukufu. Eo mahala ha mwando, Mnyezi Mungu halapva oharimwa والسماء ذات البروج. Harimwa والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. Mnyezi Mungu halapva والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. Mnyezi Mungu haka ulapva harimwa e sura iyo والسماء ذات البروج. Harimwa hadithi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallam yalawana na Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Mtrume yalawana na Aba Huraira. Aba Huraira radhiyallahu anhu ngurambiyo harimwa hadithi woko irengwa ni At-Tirmidhi. Hadithi yarengwa ni At-Tirmidhi. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, harambiyo ukana, اليوم الموعود. Iya harimwa e sura iyo, والسماء ذات البروج، واليوم الموعود. يوم الموعود, yo nde ntsu ya kiyama. يوم الموعود, ndo usiku randaliwa, ridjo kenda raliwa izo rafanya ntsu ya kiyama. Mtrume hamba indrini, واليوم المشهود, ye maana وشاهد ومشهود. Mashhudi, yo nde usiku wa Arafa. Mnyezi Mungu haka uvumbua Arafa yapvo hamba ومشهود, ye mashhudi o usiku udjo ka utowa ushahidi, uhushuhudiye hosoni mwa Mungu, ho bangweni kiyama, basi ndo usiku wa Arafa. Mnyezi Mtrume sallama hamba وشاهد, ye shahidi yaka uvumbulwa yapvo, iyo nde djumwa, nde vendredi, nde ze djumwa, mndru yakenda ye swali, ngazidjo hutola ushahidi ntsu ya kiyama. Halafu ye وشاهد, izo nde ze djumwa. ومشهود, iyo ndo usiku wa Arafa. Hayizo Mnyezi Mungu hamba usiku uwo ngaushuhudilwao. Wandru ngwashuhudiyao o usiku uwo, wendo harimwa eshiwandza sha Arafa, ye duniya kamili. Basi o usiku uwo ngaudjo tsena udje utowe ushahidi ntsihu ya kiyama. Haina mndru yarenda ndjema, yafanya ndjema, yafanya ibada o usiku uwo. Hayizo Mnyezi Mngu halapva oharimwa ye Kur'ani havumbua o usiku wa Arafa, وشاهد ومشهود. Harimwa hadithi indrwa, harimwa surwa indrwadji tsena, Mnyezi Mngu havumbua usiku wa Arafa. Halapva ho usiku wa Arafa. Harimwa ye Kur'ani, harimwa surwa indrwadji, Mnyezi Mngu hamba indrini, ndarimwa ye surwa, والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد. Harimwa Suratul Balad, eka mndru ngusomo, لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. Yaani, ngapvo sura iyo, ngapvo yinu yamba, والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. Halafu ngapvo harimwa ze sura zinu, ngapvo yinu Mnyezi Mngu hamba indrini, والشفع والوتر. Nyontsi piya ngamdjuwao ze sura izo, ngamdjuwao والضحى, ngamdjuwao والليل, ngamdjuwao awa, ngamdjuwao والليل إذا سجى, ngamdjuwao nyontsi piya. Basi Mnyezi Mngu hamba, والشفع والوتر. Mnyezi Mngu hamba harimwa hadithi ya Mtrume, ngutafsiri e maana ya yapvo, hadithi yalawana ni swahaba wambwa Abdullahi ibnu Abbas. Abdullahi ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Abdallah ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, e swahaba wo ngurambio ka Mtrume hamba ukana al-watr, iyo ndo usiku wa Arafa. Ash-shaf'i, iyo ndo usiku wa Idi, ridjoka utsindza ezinyama. Yaani, والشفع والوتر. Ash-shaf'i, c'est le jour de Eid de Adha. Ça veut dire sera le mardi. Le mardi 21, iyo ndo usiku yambwa wash-shaf'i. Wal-watri, iyo c'est le jour de Arafa. Iyo ndo usiku wa Arafa. Mnyezi Mngu halapva harimwa Kur'ani, ho usiku wa Arafa, no usiku wa Idi, ridjoka uswali Idi ya Dhulhidja. Mnyezi Mngu hamba, wash-shaf'i wal-watri. Iyo tsi witiri, shila mndru atsofikiri ka iyo witiri, iyo tsi witiri. Wash-shaf'i, ndo usiku wa Idi ya Dhulhidja, wal-watri, no usiku wahe tumu ya Arafa, yo hambwa wal-watri. Hayizo apvo Mnyezi Mngu halapva ho usiku uwo, ngeonesao utukufu waho usiku wa Arafa, na rende haraka. Ridja harimwa numéro 2, bo watu, numéro 3. Numéro 3, bo watukufu, oharimwa usiku uwo. Apvasa ro harimwa numéro 2. Apvasa ngaridjao harimwa numéro 3. Numéro 3, e numéro 3, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, yo harimwa suratu Wal Fajr, daila Wal Fajri wa layalin ashri wa shaf'i wal watr. Harimwa sura Wal Fajri, Mnyezi Mngu havumbua wa shaf'i wal watr, harimwa Wal Fajr wa layalin ashr wa shaf'i wal watr. Havumbua ze ntsuku 10 zaho mwezi wa Dhulhidja, harida havumbua wa shaf'i, usiku wa Idi wa Dhulhidja, harida havumbua wal watri, usiku wahe tumu ya Arafa. Apvo rindjia harimwa numéro 3, esheleze minuti, ritsidjoletsa hakuu, ba ze minuti kazitsi zindji, ili ritsidjoletsa hakuu. Numéro 3, o usiku wa Arafa ulawana na hadithi yalawana ni Abi Qatada. Hadithi yalawana na Abi Qatada radhiyallahu anhu, ze radhi za Mngu zimwendelee. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hauzisiwa o usiku wa Arafa. Ewo usiku hindri no usiku wa Arafa? Heyafunge tumu o usiku wa Arafa. Mtrume hamba hindrini? يكفر سنتين، السنة الماضية والسنة القادمة. Mtrume hamba ukana eyafunga ye tumu ya Arafa, ye usamihiwa madhambi ya maha mili, harimwa hadithi yarengwa ni Muslim. رواه مسلم, hadithi yalawana na sahaba wambwa Abi Qatada. Edjofunga tumu ya Arafa, Mtrume ngwambo harimwa hadithi iyo, ngudjosamihiwa péché. Allah leur pardonne leurs péchés, yani, commis pendant 2 ans. Le un an qui a passé et le un an qui arrive. Mtrume hamba edjofunga ye tumu ya Arafa, Mngu ngudjomsamihi e madhambi ya maha mili, ndo mwaha wapvira. Yapvo randzo usiku wa Idi wa Dhulhidja inu, hata randzo usiku wa Idi ya Dhulhidja unu. Yarandzo suku wa Arafa, yunu. Hata omwaha djana, yaho ya Arafa mwaha djana, ye madhambi wayafanya apvo Mngu nguhusamihi pvo hari apvo. Nde madhambi wayafanya. Rangu ye Arafa ya mwaha djana, hata ye Arafa yo mwaha unu, eka ufunge tumu, Mngu nguhusamihi madhambi yao pia nguhusamihi. Mtrume hamba no mwaha udjao, emana pvo ndri, yapvo Mngu ngudjo huhifadhwi ne madhambi. Ye madhambi wakandza uyafanye, Mngu ngudjo huhifadhwi nayo. Ze tabu zadjo ka ziuhundru, zitsongeza ufanye madhambi, Mngu ngudjo hutola ze tabu izo ili utsidjo fanye madhambi yao. Eka pvala hudjwenda wafanye zina, ili uhundre 200 euros urumie, basi Mngu ngudjo huhifadhwi, ya unike 200 euros zindrwadji za halali, ili ya huhifadhwi na zila zina. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Eka udjo kaenda wahibe 100 euros za wandru, basi eka ufunge tumu ya Arafa, omwaha wo udjao yapvo, uka Mngu nguhusamihi madhambi, yaani, yapvo ngudjo hunika mapesa mandrwadji ya halali, ya huhifadhwi na yala madhambi wadjo ka hwende huyafanya, uhibe zila 100 euros zila. Allahu Akbar. Allahu Akbar jalil. La ilaha illa Allah. Ya Ilahi, ya Ilahi, no usiku wa Arafa. Ya Allahu, ya Allah. No usiku wa Arafa, bo Mngu, ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi. Mtrume hamba, mndru ngusamihilwe madhambi yapviro mwaha kamili randzi Arafa inu hata ya mwaha djana. No mwaha udjao, ewo ngosamihiwa dje na pvo rakudjafanya. Yapvo Mngu ngudjo ka huhifadhwi. Ya hunike mariziki ya halali, ili ya huhifadhwi na madhambi. Subhanallah. Ya huhifadhwi ne madhambi wadjo ka huyafanya uhundre mapesa yala. Ya hunike mapesa yala ha uhalali. Eka kudjakana hazi, hukenda wefanya madhambi pvo watsukana hazi, basi yapvo mwaha udjao, ndo mwaha unu, ye ntswa pvili mwe Arafa, omwaha uwo wandisao yapvo, randzi ntswa pvili mwe Arafa, te Arafa ya mwahani, basi yapvo Mngu ngudjo hunika hazi, idjo hunika mariziki, ili utsifanye madhambi yala wadjo ka uyafanya. Eka kudjakana mndrumme, hudofanya zina, kudjaka ushinda wesubiriya, huka ushinda wendja shetwani wefanya zina, yapvo Mngu ngudjo ka huhifadhwi ne madhambi yala wadjo ka uyafanya, ya hunike mndrumme wa halali, udjo husitiri, udjo hwandza umwandze, ili Mngu ya hutowe na zila zina za ho mwaha udjao, utsidjo zifanya. Eka kudjakana mndrumshe, hudwenda wefanya zina, welala na wanawashe pvondze, wefanya uharamu na izo, Mngu ngudjo tsena pvala, pvwaya usamihe zapvira, ngudjo apvasa omwaha wo udjao, ya huhifadhwi, ya hunike mndrumshe wa halali, rangu eidi eka isa ipviri yapvo, ya hunike mndrumshe wa halali, ili utsidjo fanya zina. Eka kudjakana mwaye ya ulola, ngudjo hunika ze mwaye Mnyezi Mngu. Eka kudjakana ze mwaye, ngudjo hubula ze mwaye. Eka ze famiyi zahe mwanamshe zika ziharaya, ngudjo zifacilité zikubali, no ya huhifadhwi. Eka ze famiyi zahe mwanamshe zika ziharaya, ngudjo huhifadhwi, ya zifacilité ze famiyi zikubali, no ya huhifadhwi, pvo wafunga ye tumu ya Arafa. Ya Allah, ya Ilahi. Ya Ilahi, ya Ilahi, no usiku wa Arafa unu. Ya Ilahi, ya Ilahi, no usiku wa Arafa unu, bo watukufu. Ya Ilahi, ya Ilahi, no usiku mtukufu wa Arafa unu. Haya, yapvo ndo wafunga etumu ya Arafa. She mwanamshe ikao kana udjuwa yafunge etumu ya Arafa, ze règles zahahe zidja, eka hatriye niya, uka hadjwandza afunge, sha ze règles zidja, basi yapvo usiku wo nguombo ze dua ye ombeleya za heri, hatowa swadaka usiku uwo, hafanya ndjema usiku uwo, ngutsoandzishwa ze adjiri sawa na mndru yafunga. Ya Allah, e mwanamshe yatsufunga ye tumu usiku wa Arafa, hasibabu ka ze règles zahahe, akana ze règles. Eka hatowa swadaka usiku uwo, hasomo aya za Kur'ani usiku uwo, hasomo dua usiku uwo, hastehiwa usiku uwo, kadjakaliya mndru, kadjamba ndrabo, kadjafanya madhambi, ngutsotrilwa harimwa e listi ya wala wasamihiwe madhambi ya maha mili pvao, hauka ye hadjoka hafungu. Mnyezi Mungu awono e roho yahe. Mnyezi Mungu asa wono e roho yahe uka ye hadjoka hafungu. She mana yatsufunga ndapvo yalo mwade, yalo na dharura, yalo na hindri ni règle. Au wola mndru ulo na uwade wa diabète. Mndru mdzadze, mndru mbaye, mndru koko, ngena uwade, diabète, na mbwade za différent, hambilwa atsifunge, kana kaudjuwa afunge. Basi, pvo yalo ne niya, uka hadjwandza afunge, sha kana udjuwa pvo yalo na uwade wa diabète, ula ne ze mbwade ndziro zila, Basi eka hatowa swadaka usiku uwo, hasomo ze dua usiku uwo, hastehi usiku uwo, hastehi hafanya ndjema usiku uwo, ngutsorudi pvahe hatrilwa harimwa e liste, hasamihiwe madhambi ya maha mili pvahe, hatrilwa pvwadzima na wala wafunga, hauka Mngu hadjuwa uka emana yatsufunga, hakana udhuri kadjadjodjuwa. Ayizo apvo risa roho harimwa e numéro 3, ngaridjao harimwa e numéro 4, emana ngasina huit choses, ngasina ndrongo, ngasina sept choses basi, sept choses, ngasina ndrongo ngapvi, ngasina ndrongo mfukare basi, sept choses, ili ridjuwa hudja riwaswili omwisoni. Haya, numéro 4 bo watukufu. Numéro 4, o usiku wa Arafa. Ye maana bo watukufu, wambiwa ukana o usiku wa Arafa, haina haja uyandzao oha Mngu, haina dua udjo hiomba o usiku wa Arafa. Ngendjo djane mwambieni ze dua pva. Emana izo indri, ishiya hadithi tsainu, yalawana na sahaba wa Mtrume, wambwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, e hadithi inu sahihun, e hadithi inu sahihun, na mwishile hadithi iyo bo watukufu. E hadithi iyo irengwa ni Imamu Ahmad, irengwa ni Imamu Ahmad. E hadithi iyo tsena Mtrume pvo hari hasomo aya za Qur'an. La ilaha illa Allah. Na mwishile numéro 4 basi. O usiku wa Arafa. Emana pvo kao, haina dua waomba, ngedjo udjibulwa. Mtrume nde hamba. Mtrume hamba khairu dua. E dua ndjema. Dua yaumi Arafa. Nde dua wayiomba o usiku wa Arafa. Kapvatsi dua ndjema idjo uka makubuli, yende direct ho mbinguni, reka problème zaho. Reka haja. Reka ngawe mwade ngwandzo unono. Reka ngwandzo hazi. Reka ngwandzo tsidjindri. Reka ngwandzo mdrume. Reka kapvatsi dua ndjema udjo hiomba idjo ukana puissance itrendeye o usiku wa Arafa. Iyo ndo dua nkuu. Eza bari ndrini ya uka o usiku wa Arafa ndo usiku pvoko ze dua zona puissance nde ze dua ndjema hosoni mwa mwanadamu. Na rishiliye e hadithi inu yalawana na sahaba wambwa Abdullah ibn Abbas, yarengwa ni Imamu Ahmad oharimwa eshiyo shambwa Musnad. Enda zipvi, أن الله، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله أخذ الميثاق من ظهر آدم بنعمان، أي يوم عرفة. يا الله، يا سلام، يا إلهي، يا إلهي، يا إلهي. Subhanallah. Wallahi, tsistehi Mtrume sallam. Wallahi, gari. Yani, respect. Sidona mdru kadha, respect. Msujua nafanya dja, nafanya dje, respect. Wallahi, respect. Subhanallah. Respect. Usiku wa Arafa. Subhanallah. Ngaliye bwana yasi. Respect. Amdjoka utosa usiku wa Arafa. Tsidji nifanye djau, respect. Tsidji mdru fanye djau, respect. Niwona ndro ho mpira wakazo mhono djau, respect. Respect. Tsidji nambe respect, nifanye djau. Tsidji nifanye djau, respect. Tsidji nambe dje. La ilaha illallah. Mtrume ngurambiyo harimwa hadithi inu ka, إن الله أخذ الميثاق من ظهر آدم. سبحان الله. بنعمان، أي يوم عرفة. وأخرج من صلبه كل ذرية ذرأها. Subhanallah. Mnyezi Mungu, o usiku yakaurenga emiadi no mkataba waho wanadamu yawapvehe duniani. Basi o mkataba uwo haufanya o usiku wa Arafa. Yo mkataba ndao, wakati mwakashioni mdru esha ze aya izo zesomwa, sha mdru kadjaka udjuwa ka izo zikaufanyiwa mkataba weka usiku wa Arafa. Sha hale mdru eshiya. O wakati Mnyezi Mungu yaumba Adamu, yatowa ze roho za Adamu, atowa roho piya za wanadamu harimwa mengo ya Adamu. Basi o usiku Mnyezi Mungu, apvo yaumba Adamu, yatowa ze roho piya harimwa o mzwa dingo wa Adamu, harimwa le dingo, harimwa tsidje colonne vertébrale, tsidje lopvi, yatowa ze roho piya. Mnyezi Mungu yakauzirongoza, yarenga o mkataba, uka ngudjo nguripveho duniani, ridje rimuabudiye, ritsimdiwaze, ritsidje ramba rimdiwaza. Basi o mkataba uwo, Mnyezi Mungu yakahufanya, pvoko Mnyezi Mungu havumbua o mkataba uwo harimwa Qur'ani, Suratul A'rafi, harimwa aya ya 172 na 173, ila aya pvoko rudo ishiya pvo raka watoto rado somo harimwa babu, Mnyezi Mungu yakahuzisa ze roho ka, ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Bese ngamweshelea aya yo mwaka watoto. Bese mwaka shioni, wandru waka madrasa wandru wadweshele hadisi iyo. Sha mndru kadja kaudjuka yi, Iwa pvanu mkataba wo ufanywa usiku wa Arafa, yo ufanywa usiku wa Arafa. Ufanyiwa o usiku wa Arafa, o mkataba wa udja duniani hunu. O mkataba raufanya si wanadamu na Mnyezi Mungu kangu ripveho duniani. Ridje rimuabudiye. Ritsimdiwaze. Ya uruzisa, ya uzisa ze roho piya uka alastu bi rabbikum. Eka djaka mi nde Mungu wahanyu. Pvatsu sontsi piya ridjibu ramba, qalu bala. Ramba, ashe, we nde Mungu wahatru bo Mungu. He, an taqulu, she ntsu ya kiyama, wandru ngwadjo enda wambe indrini, wa in kunna an hadha la ghafilun. Ngwadjo enda wambe ukana, waghafiliha ne duniya, tsidjidje, ngamweshelea ze habari izo. Ngamfikiri wandru wendji, pvo wakashioni wadosome hadisi, sha kwadjaka udjo ka izo, o msafara uwo ufanyiwa harimwa o usiku wa Arafa. Wo mkataba uwo raka hufanya hosoni mwa Mungu si wanadamu piya, nde ze roho zaho wanadamu piya. Ze roho zaho wanadamu piya. Ro waka hale, ro waliyo, ro wadjao, haina mdru djo ka udja duniani. Ze roho izo piya ziroha oharimwa le dingo, harimwa mengo wa Adamu, mbatru Adamu. Mnyezi Mungu haziundjila piya, haka uzuzisa raha redjadja ukana, emi tsi nde namumbani. Emi tsi nde Mungu wahanyu? Qalu bala, wamba ashe we nde Mungu wariumba. Ramba qalu bala, ramba we nde wariumba. Hamba pvo basi bahanyu mbehoni duniani, ngamdjo do henda hambapvi hambapvi, sha mtsidje mwamba mdiwaza, mtsidje mwamba mghafiliha, basi o mkataba uwo, Mtrume hamba o mkataba uwo raka ufanyiwa ili ripvehwa duniani, rada sina Mungu hosoni mwa Mungu ze roho zahatru usiku waho mkataba Mungu yaka urirongoza ze roho, harimwa le dingo la Adamu, yikaya ndo usiku wa Arafa, harimwa hadithi yarengwa ni Imamu Ahmadi, yalawana na sahaba wambo Abdullah ibn Abbasi. Ya Allah, bado usiku wa Arafa unu mhuu. Bado usiku wa Arafa unu. No, no, no. Mimi, usiku wa Arafa unu, wallahi. Mimi rangu nde dimanche. Rangu nde dimanche mwezi 8 ya Dhulhidja. Iyo mi ye telefone mamtsodjo baya. Mamtsodjo baya telefone. Medjo niparo usiku wa Arafa pvo ngudjitabisho. Mimi ava yahe ya alfajiri, yahe usiku wa Arafa. Rangu ndo pvo la ensha, kasati swale la ensha, ye dimanche, ye mwezi 8, le 8e jour de Dhulhidja. Ngamdjushiliyo ele tasi lahe le mdi lahe Arafa, iyo telefone mi tso désactive. Imo désactive, WhatsApp désactive, iyo mdru atsambe ngunilauliyo Messenger, iyo mi tso désactive Messenger ntrawe, iyo mi tso trawa Messenger, nitrawe WhatsApp, nitrawe Imo, telefone mi tso bloquer nitriye mode avion. Ye telefone mi tso tra mode avion. Bado usiku wa Arafa unu, wananyasi. Bado usiku wa Arafa unu ubala habari. Bado usiku unu mdru atsifanye mzaha wa 1 minute ya mzaha na bêtise. Subhanallahil azim. Watukufu, tsibakisha na dakika 5. Il reste 5 minutes. Ribakisha na dakika 5. Basi nde zabaki. Il reste 5 minutes. Ngarendao harimwa e nukta ya tsanu. Apvasa ngarindjiao oharimwa e nukta ya tsanu. Ye nukta ya tsanu, ramba ngasina ndrongo mfukare, sept choses, zibakisha 5 minutes. Apvasa ngarindjiao harimwa e ndrongo ya tsanu, cinquième chose. E ya tsanu ulawana na hadithi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama. Ye hadithi inu irengwa ni Muslim, rawahu Muslim. Hadithi ya Mtrume yalawana na mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha. Hadithi ya Mtrume. Ngapvo tsola nuzisa uka o usiku wa Arafa bo fundi kuna ufanya darasa pvo jioni. Darasa! Idjo kufanya darasa ndo dami, usiku wa Arafa. Mrani wono usiku wa Arafa, undro amba nkantsi dja undro amba darasa. Darasa. Ngamdjo do ishile darasa yinu, ili ye mtrani kuru ajimwe fanya ze ibada usiku wa Arafa. Usiku wa Arafa, iyo kapvatsi darasa. Ewandzo ishile darasa ngudjo bula yinu, yado ishiliya izo rahamba zahe Arafa, mdru yado fanya, izi mtre kuru aji yafanya. Sha uka ndjeni kentsi pvanu ndo amba darasa tse dami, wakati yo ntsi, ntsudjuse mihono, na kantsi na pva uso kibula na ndiso omba, na ndiso soma no omba, amba darasa, dahu, telefoni désactivé, usiku wo désactivé, usiku mdru na ndiwazi, mdru atsi neshelo kapvanu ngami hono, usiku wa Arafa, iyo tawa, mdru ndiwazi. Arafa, usiku wa Arafa, dahu. Ayizo basi, mdru ngudjo dena ngala harimwa ze video yinu, ngudjo nga shawo kari nifanye, no, no, tawo. Basi harimwa hadisi yalawana na mdzadze hatru Aisha radhiyallahu anha, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, ما من يوم, kapvatsi usiku, أكثر من أن يعتق الله عبدا من النار من يوم عرفة. Mtrume ngurambiyo uka kapvatsi usiku Mnyezi Mungu yakoura wandru huri no mndro zaidi yaho usiku wa Arafa. Kapvatsi, inu ndo usiku Mungu yakoura wandru huri no mndro. Wo usiku uwo, Mnyezi Mungu yetsopveha liste ya wandru ka wanadamu fulani na fulani, sa tsi wari huri no mndro kwana undja mndroni. Na wafanye madhambi hata sa tsi wari huri kwana undja mndroni. Allahu Akbar. Badi usiku wa Arafa ngapvo bahati. Iyo ndo usiku Mungu, apvo kudjambilwa ka 1 million. Kudjambilwa ka 2 millions. Iyo ndo usiku Mungu yakoura wandru huri wendji harimwa dunia. O wandru Mungu yawara huri harimwa Ramadhani pia. O wandru Mnyezi Mungu yawara huri o harimwa masihu yahe Lailatul Qadr, nde masihu Lailatul Qadr. O wandru Mnyezi Mungu yawara huri ye masihu yahe Lailatul Qadr. No wandru Mnyezi Mungu yawara huri ye o mwezi wa Ramadhani pia. Kwana uwaswilishe idadi ne montant yaho wandru Mnyezi Mungu yakowara huri no mndro o usiku wa Arafa. Allahu Akbar. Iyo wendji Mungu yakowara huri. Yawe mndru utsudjo ndja harimwa e liste iyo, isho shonga. Ye mndru utsudjo ndjo harimwa e liste iyo uwo halatsa, uwo mndru yangamia. Iyo tsi usiku wa mzaha, usiku wa Arafa. Usiku mndru fanya ndjema. Aizo, yapvo tsikandza nimweshelezeni e hadisi iyo ili ridjo undjia oharimwa, erisome dua ndazipvi bo fundi. Naam. Aizo, risaroha oharimwa e numéro 5, uka wo ndo usiku Mungu yara wandru huri no mndro wa jahannama wendji duniani. Numéro 6, au kana mbaka sina sept shozi basi. Numéro 6. E numéro 6, bo watukufu, ili ridjo undjia harimwa e sept ya mwiso. Numéro 6. E numéro 6, harimwa hadisi ya Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, ikao e hadisi inu, wo iswahaba wa Mtrume ngurelezo e hadisi inu, Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, harimwa hadisi tsainu pvanu, ngareleziwao tsena hadisi irengwa ni Imamu Ahmad, Mtrume pvo yapashia. Mtrume sallam, pvo yapashia ye ngamia yahahe. Mtrume hapashia ye ngamia kaswa, basi pvo yalo harimwa e shiwandza shila, pvo lo harimwa Arafa le fidjo lila, harenge mna motro mtiti, yadjwambwa Al-Fadl bin Abbas, mna motro mtiti, c'est petit, yani, un enfant petit. Hamba hizo dingoni, mna motro mtiti. Basi hamba hizo dingoni, halafu wanawashe ngodjo ngo wendji harimwa e shiwandza sha Arafa. Basi wanawashe pvo walo wendji, ngodjuo wala harimwa ntsi différence, wanawashe, wala hula, ngodjuo haina qualité, na pvo ngodjuo ka mndru kana udjuo yabaya uso na fidjo, ngodjuo ka pvo mndru ya, ngodjuo ka harimwa e hedji mndru kadjubaya uso, wanawashe uko abaya uso, ngodjuo. Halafu apvo kena ukirwa baya, apvo ndo pvadzima na wanaume na wanawashe pia. Halafu mna motro, la Al-Fadl bin Abbas, wo motro mtiti yani, hapashwa dingoni, halafu wanawashe wadjaza harimwa e shiwandza no wanaume. Halafu mna motro la, yo hadisi Mtrume, yarengwa ni Ahmad. Mna motro la ngudoka uhangalo wanawashe wala, hai, ngudofa ndja, shahitswa, ngudonga la dja. Wala, ngudonga lo wanawashe yani, wapvirao. Wanawashe wala landa huwala. Ngudowani ngwandzo do tunda, wanawashe wala landa huwala. No? Wanawashe wala. Ngudonga la dja. Pvahe Mtrume alayhi swalatu wassalam, harengo mhono hahe. Haukaza harimwa o uso wahe swahaba woyi, hamturune dja ushaitswa amba, angala hunu wantsi hula, angala hunu, angala hunu, ngodjuwe haiba, wanawashe fidjo. Mna motro, ngutsangala, wanawashe wala, ntsinda ipvi wala. Hai, qualité ya wanawashe wala. Ngudongala dja, angala dja, wala landa huwala. Pvahe Mtrume harengo mhono hamkaza pvanu, hamkaza uso hamturune dja. Ngala hunu. Halafu motro hakauha djao. Pvo yakauha djao, harida kausha hunu ngwangalio. Ai, apvo tsawala tsena. Wono hadisi, apvo tsawala tsena, wanawashe tsawala, wala landa hupvi wala. Ngudongala dja, ngudongala dja, yangala dja. Pvahe Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamwambia. Hamwambia hadisi inu ikao inde numéro 6, ridjo kwambia na pvasa, ili ridjo udja harimwa numéro 7 ritimize. Mtrume hamba, يا ابن أخي, ebo mwana wahe mwanama. يا ابن أخي, ebo mwana wahe mwanama, هذا اليوم, usiku wa leo wa Arafa unu, shiya ndo ya hadisi, usiku wa leo wa Arafa, من ملك سمعه وبصره, Mtrume nde wambo, ولسانه، غفر له. Mtrume hambia mna mwana mtiti wola utsungwa ngalo wanawashe hula ngala hula mba ishiya bo mwana, mwana he mwanama. O usiku wa leo wa Arafa, haina mndru yahifadhwi matso yahahe yatswangala wanawashe harimwa ndrongoo za haramu. yahifadhwi mashisho yahahe yatsuisha ndrongo za haramu, yahifadhwi ulime yatsuamba ndrabo yakaliya yatra fitina, غفر له, ye usamihiwe madhambi yahahe, utsidjimenyeleya, angale usoni urentsi utsangale wandru. Ye motola, Allahumma salli wa sallim, ye motola, haridaka uha basi, bo mtrume, bo tsishe bo mtrume, bo mtru kozi, tsisha mtrume kozi. Apvala mtsaka uka uhamba bidjauniya, mtru amba, basi utsika uhe djau na djau. Angale iho wendao utawe. Yapvo e numéro 6 inu, mtrume hakandza rambiye uka, namwishiye. Edjo kahandza yasamihiwe madhambi o usiku wa Arafa, nde numéro 6. Yapvo mtrume hatra condition tsena, uhifadhwi mashishiyo, yatsishe madjimbo usiku wo. Utsambe ukaza dombolo usiku wa Arafa, hwamba ngwandzo usamihilwa madhambi. Mtrume ishi hadithi iyo, yirengwa ni Imamu Ahmadi, hamba, من ملك, ye mndru yamiliki yadjiziya, هذا اليوم, o usiku wa Arafa unu. Mtrume hamba, سمعه, e mashishiyo, yatsishe ndrongo za haramu. وبصره, ne matso yatsangale ndrongo za haramu. ولسانه, no ulime. Yapvo ngandzao uzigaranti usiku wa Arafa. Eka kudja zigaranti apvo basi, uli hasara. Yapvo ngandzo usiku wo nde mana namba uka ili utsibule madjimbo usiku wo, wala tsidjitwarabu, wala tsidjindopvitao, e télé tso izima. Eka kutsubula Kur'ani odahoni. Au wabuliya darasa ya dini. Eka kutsubula darasa ya dini odahoni usiku wa Arafa. Au wabuliya mawaidha, au wabuliya Kur'ani, tso zime télé basi. Wambiyo wana leo fête, kapvatsi. Tso wambiyo wana uka mtsibule télé ya batani. Wana wambiyo walizo wana uka, les enfants, le jour de Arafat, non. Wambiyo uka leo kapvatsi uguide télé bo wana. Mtso wambiyo wana uka, les enfants, le jour de Arafat, ntsutsaha mguide télé tsena odahoni. We, oh, oh, watsibule tsidjindopvi na tsidjindopvi. Non, non, e mashishiyo yatsishe ndrongo za ndeni. Haya, mndru atsangale ndrongo za haramu. Utsambe hubule internet, hwerwa foto la mwanamshe ulo hawazi, uri udo angaliya. Nde mana mbo ka kayiri mndru atso désactiver Messenger. Wallah, kayiri mndru atso désactiver Messenger. Utsidjodjo usiku wa Arafa, wandiso pveshewa video za ushamfu, video za tsidjindopvi, video za ushamfu na utwabiya mbi, hudo renga weangalia, astaghfirullah, hurudi upasi, hurudi wera, astaghfirullah. Non, non, utsambe ngo hadayo Mungu, Mungu kahadaliha, mndru natso, mimi, e fikira yangu usiku wa Arafa, mndru natso désactiver Messenger. Eka ngwangalo Facebook, wangale ze taarifa habari basi. Wangale ndrongo zapvira, Facebook ça va, wangale mna ndrongo yapvira. We wona ndrongo za kishamfu, utawe page, utsindji. Tsondjiya page ndjema, Facebook, wangale ndrongo za darasa, ndrongo ndjema, za kheri, ngapvo formation, pvatoha, taarifa habari zilawa, djo wangaliye, zihisa, pa, ulawe Facebook. Tsobuwa wangale mbeza habari zalawana, usa wone zalawana, urudi ulawe, tra, urudi uzise, mana kapvatsi mba formation yalawana, basi utawe. Mndru natawe. Mndru atsambe ngwerwa mafoto ya tsidjindini, mndru adjwerewa publicité ya ndrabo, mndru apvesha mndru adji, utsambulo hamba ndrabo, hwerewa publicité ya ushi, hupartage ya mndru, hundru madhambi, au hwerwa mafoto, au video za madhambi, utongura, mndru natawe, e matso yaho, utsiwone ndrongo mtrume hamba usiku wa Arafa uwo, usa umilike matso haho, e mashishiyo, e hanywa, utsambe ndrabo, utsimanise, utsitre fitina, yo nde mana namba uka, kayiri mndru atso désactiver imo, e usiku wa Arafa. Randzi pvo alfajiri udésactiver, mndru atsidjo para hwamba ndrabo, hudjo pare nga wendaho, pvana moshindoni, na pvala hulala, utsidjo amba ndrabo, hwamba hulala, na pvala nga woshindoni. Mndru natso zime telefoni, udésactiver imo na WhatsApp hata wandru wafunguwe, udjo kentswa idi sa idja pvo masihu ngaridjuhao ne idi nge ubuwe yeze telefoni zaho izo udola uliya ze fami, sha mimi efikira, e dimanche iyo ihidja pvo masihu na mtsozima ze désactiver izo, mndru atsidjo para hwamba mba ndrabo itsoka yontsi, hudjo ambe pvanu nga wenda hu, pvanu nga mpiho, na pvala kutsupiha, sha pvala kutswandza djuwe kangu hulala, udjo amba ndrabo, mndru atsidjo ka BFM TV usiku uwo, mndru atsike BFM TV usiku uwo, pu, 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 ye hanywa, pu, poropo. Hanywa mndru natawe BFM TV, mndru atsike BFM TV, mndru atsike RFI, mndru atsike France 24, mndru atsike Radio Bombo, mndru natawe Radio Bombo, usiku wona batani na ushi tijiji na mndru natawe, mndru natawe. Eka mndru auzisa, bo, hari pvala fulani halolwa, wambe, ntsome ntawa, utsunise ndrongo, ntsi funga tumu siku Arafa, wambe, subutu wambe ka utsini mengele tumu karani. Eka mndru andza upare, ahambie, kwa Mungu apvo djo para, yakaliye, apvo ngodjo ishiye mashishiyo. Eka ngapvo mndru upara mwete ngudjo ukalia, wala upara rimwa imo ngudjo kalia, ipvala hwishiya rindwe pvarantsiwa, apvo mashishiyo déjà, hwandiso isha ndrabo, hwandiso ishiya ukalia. Déjà, tu as parlé de mal déjà. Parce qu'il a parlé, alors, hari fulani arantsiwa, hayi, c'est kweli, oui. Ngudjo basha mi ndjakalia, sha ina, sha, mashishiyo ishiya, mashishiyo. Ya ishiya mndru kaliyo mndru. Apvo usa udjidji, usha mndru kaliyo, usha mndru vumbo mndru nayi, usha mndru ba, hayizo kayiri, usiku wa Arafa, mndru adji confirme. Ngatsifanye mzaha, inu video muhimu. Hayizo hautimizi, e numéro 7, c'est la dernière point, numéro 7 pour terminer. E numéro 7, ili ritimizi ulawana no usiku wa Arafa, ili ridjo uziya pvanu, ulawana no usiku wa Arafa, e numéro 7. Raha nedjatimizi e numéro 7 iyo, parce qu'il reste 1 minute, 2 minutes, il reste 2 minutes, et il reste le septième chose. Ribakisha na ndrongo ndzima, nde ya mfukare, ili riziye pvanu ritowe Fatiha. Raha nedjavumbo ya mfukare, amwandzo nidjibu lila suala, laho wandru wanuzisa uka e wandru wadjoka utsindza ezinyama. Mndru atrania. Ngapvo wala walo hedji wadjoka utsindze zinyama, ngapvo watso hedji, wadjokandza watsindze magondzi, baribari, mouton, mbuzi, cabri, wadjokandza watsindze. Mndru kudjo tsindza nde ntsu wa idi ya Dhul Hedji, au les 3 jours après le idi. Yapvo les 3 jours zadunge ntsu wa idi, izo mndru kadjufunga sunna. Yaani, ye deuxième jour de Eid, troisième jour de Eid, quatrième jour de Eid, c'est haram pour jeûner. Yo haramu ho mndru ufunga tumu ze ntsu izo, mndru kadjufunga tumu ze ntsu izo. Mreshiye ndro. Ye ntsu ya idi ya Dhul Hedji, ye ntsu ya pvili, ye ntsu ya raru, ye ntsihu ya nne. Yaani 3 jours zadungana idi ya Dhul Hedji. Izo mndru kadjufanya, mndru kadjufunga sunna. Izo ntsihu nyitukufu. Mndru yatsisubutu afanye mzaha ze ntsu izo. Izo ntsu nyitukufu za ufanya ibada. Hayizo edjoka utsindza she inyama. Entsu ya idi, au ze ntsihu zadunga idi ze ndraru zila. Ngandzao enyama iyo mndru yanyisa trois fois. Mndru yanyisa nkado ndraru. Enyama iyo ngo yanyiso trois fois. Nkado ndraru. Nkado ndraru. Enkado ndzima ngo ulo wewe no hanyu. Eka ngo wandzo ngamlao. Ngo yanyiso enyama trois fois. Ule wewe nda uno hanyu. Halafu le funvu la pvili, unike majirani wahaho. Le funvu la raru, unike mamaskini. Ngo ulo, unike mbapvi majirani, eyasa unike mamaskini. Nde la mbuzi. Ehe, eka bo fundi mimi ntswandza nile. Kapvatsi ta, eka we kotswandza ule mbuzi. Ngodjo djuwa unike majirani, unike mamaskini. Kakutswandza ule kapvatsi ta, yo tsi obligatoire. Sha ndjema eka ule, kakutswandza ule ça va, kapvatsi problème. Izo ndrongo zikiri ndro. Halafu, engedjo ukiri bo fundi, mndru yarume mndru, yatsindziye mndru, yafanyile mndru. Mathalani, mwanamshe mahala liyo kana ushinda yatsahe gondzi na mbuzi yadotsindza, yadotsaha wandru yewanika, ngudjo humdéranger katsushinda ndrongo djizo. Naye hatiye niya ngwandzo yatsindze ntsu ya idi. Hauka ini mndru yatsindza le gondzi, awe mbuzi, awe yatsindze ntsu ya idi, yapvo ngena adjiri zindji. Ngusamihilwe madhambi yahahe. Raha ye damu yedjako mapvontsi. Tsi basi, Mngu ngumniko ze haja zahahe. Ngodjo utreniya zaho rohoni. Uka ngamtsindzo she nyama shinu, ndunge ye suna. Mnyezi Mngu anitoleze tabu, yanike mdrume, wanike mdrumshe, au yanike hazi, yanibule dja. Mnyezi Mngu adje le gondzi nilitsindzao linu lahe. Mngu anibule za kheri, Mngu anihifadhwi. Hayo, Mngu basi, utreze niya zaho, ngudjo unike ze kheri zaho. Hauka pvo ngo udungo zila mtru Ibrahima afanya. Hayizo, apvo ngodjo djuwa, eka kuntsuandza utsindze wewe. Ngodjo djuwa upveshe mdru mdru adja utsindziye, kapvatsi tabu. Eka ngo wandzo upveshe mdru mdru adja utsindziye, kadja ukiri. Za barindi, mtrume hazifanya. Hauka mtrume hatsindzi ngamia 100, 100 chameaux, halafu ze 75, eyazitsindza Ali ibn Abi Talib. Mtrume hapvuwa Ali, hamba enda ntsindzi. Hayizo apvo yo ukiri mdru harumu mdru hamba enda nifanyile. Hayizo mtrume sallama, hapvuwa Ali, hapvuwa. Yapvo eka mdru kana ushinda adjitsindzi, au katsuandza atsindze yeye, sha ngwandzo yawakilishe mdru, yaone mdru kantsindziye, urenge nyama yo unike mamaskini. Omuhimu yatiye niya, ya uvumbuwe yatiye niya. Mathalani hunika mdru ngutsindziyo, ngandzo mdru atiye niya, uka, "Bismillahi, hadhihi udhiyatu fulan." Ngandzo mdru atiye niya iyo, uka, "Bismillahi, yinu nde udhuhiya." Mdru amba udhuhiya. "Yinu nde udhuhiya ya mdzadze fulani. Hau yinu nde udhuhiya ya mwanamshe fulani. Hau yinu nde udhuhiya ya mbaba fulani. Bismillah, Allahu Akbar," utsindze. Yaani, eka ngotsindzo le gondzi, au ngotsindzo ye mbuzi, nawe ngotsindziyo mdru mdrwadji. Yapvo ngandzao pvo ufanyiliyao mdru mdrwadji, sha utiye niya ya wola umfanyiliyao. Uwambe uka bismillahi, Allahu Akbar, yinu nde udhuhiya, au yinu nde legondzi nitsindziyawo fulani. Lazima utriye niya iyo. Utsudjwenda utsindzi basi na wala kudja mtri, lazima utriye, au ka iyo amana. Utsi, ali umtriye, uvumbwe mndru umfanyiliyawo. Yo ukiri. Mathalan, exemple, mimi, mtsumnikani exemple djo ka fasili mwelewe. Shele utsamba, ngwandzo upveshe mndru mmo hanyu, mathalan, ngwandzo ende afanye, utsudjo shanga amba kena ukiri. Ngedjo ukiri. Mathalan, mimi, exemple. Mimi ngamina gondzi mimi, mi fundi Djibril. Mina gondzi ndjoka utsindza mimi, ntswaida, mimi, ndjoka utsindza. Sha ngamina magondzi mayili tsena, ndjoka urudi niyatsindze. Ledzima, ngapvo mndru mdzadze yanereya mapesa, yanambiya ukana ngwandzo mimi nihule gondzi nitsindze, nirenge, nitsindze, nitriye niya yahahe yeye, amfanyo hele dzina lahe yeye, nitsindze, nirenge nyama iyo ninike mamasikini, ndjo wona mwafaka. Apvo ngamina magondzi mayili. Ngapvo na mwanamshe tsena yanambiya tsena uka, ngudjo kandza nipveshe maudu, mapesa ya gondzi, nitsahe gondzi, entswaidi ya Dhulhidja, ndje ntsindze, nangaliye wandru mamasikini, walo na besoin wadjo udjipviwa ne nyama ila wahundre kheri, ritowe ze fatiya nitriye ze niya zahahe yandzao, ritsindze le gondzi. Ayizo apvo ngamina magondzi, déjà apvo ngamina mayili. Apvo ngapvo la raru ngamri yanambiya. Ayizo apvo mdjoka utsindze la hangu mimi. Yesheleka ngapvo mndru utabiho yapvo, wandzo mba nyama, ngudjo djuwa nipare. Maudu mndru ngudjo djuwa nipare, eka ngwandzo mba nyama, ndje nunike ntswaidi. Apvo déjà ngamina magondzi mayili, ledzima ndela hangu mimi ndjoka utsindza. Ngapvo mndru mdzadze tsena yanipvesha mapesa nihule gondzi, nimtsindziye badala yahahe. Hauka ye nguono ka ngalidjo humdéranger, honda tsahe gondzi yalitsindze, kana hundra wandru katsudja. Hayizo uno ka kayiri mimi nilitsindze, nitsahe wandru mamasikini, waswaliyo, niwanyisize nyama iyo. Hayizo yapvo, apvo hanika ruhusa nile mbapvi, komide djoka utsindza, apvo mdjo ula mbapvi. Kwa we mwinyi lazima, hayizo hanike ruhusa uka apvo ela hahe yadjo bidi yale, mimi nirenge mbapvi yapvo nile, apvo mdjo renga mdu wa gondzi yapvo mimi nile, le mdu wa gondzi mdjo renga nile, yabaki yapvo, ninike majirani, yabaki yapvo, ninike mamasikini. Pvoko apvo wanimfanyiliyo. Hayizo, yawe djoka utsaha mba nyama, entswaidi ngudjo djuwa nipare. Sha condition, ndeka mndru katsufanya hazi katsulipvwa. Sha ufanya hazi ulipvwa, yatsinipare ba mi ntsina umnika nyama. Ntsina umba, mi ntsina uba mndru. Ba mdjo nika mndru sha masikini. Ndola utsufanya hazi, utsulipvwa. She mndru ufanyo hazi, ulipvwa 1000 euros, yatsinipare, mi ntsina umba. Hauka ilo ngamwandzo entswaidi, nirenge ye nusu, nitsahe wandru nidjoka, fulani ngwaswaliyo, makoko fulani, wabaetsa wala, wandru fulani mwadjuo ka wala uswali ufanya ndrongo ndjema, sha kwatsina mwaye, nirenge nyama iyo niwanike. Hayizo apvo eka ngawena mndru pvoko ngutabiho, hadjwandza mba nyama ale katsina, ngudjo djuwa nipare, mndru djuwa nimpveshe mba nyama, mndru djuwa nimpveshe, sha ndeka katsufanya hazi, katsulipvwa. She ka ngufanyo hazi ntsina umnika. Hayizo yule mbani, ka ngufanyo hazi elipvwa ntsina umnika. Hayizo, yapvo tsikadhani mnikeni mba exemple, mba mfano ka mndru djuwa. Kuna ushinda ufanya, ngudjo djuwa upveshe mndru, mndru adje ufanyiliye, utsudjo shanga bo mdzadze, bo mbaba, eka ngawena mndru mmo hanyu ukandza umpveshe ka, tsikandza mnifanyi, sha ngandzo uke suri ka ngudjo fanya. Utsipveshe mndru udjo amba ngonda fanye le gondzi, wala kana kaufanya. Sha ngudjo enda renge ya hemna gondzi hata usiku wa mashuhuli. Ngandzo utsahe mndru udjo ramu. Utsudjo pveshe mndru amba, bo mwana mmaha, hula gondzi yapvo utsindze udhuhiya. Hadjo henda renge hahulu mna gondzi ye hata usiku wa he karamu, ishiya ndro. Hadjo henda hantsa hata usiku wa he karamu yahahe. Hata usiku hadjo kenda dahoni yende yalole, hadja tsindze mbuzi. Eka katsina imani kana hitsindza, sha ngandzo utsahe mndru udjo ka swiri yakena imani ndro ndro ndro, mndru udjo kana imani ndro ndro ndro, mndru udjo kana imani ndro ndro ndro, yafanye, sha utsomba, henda renga ye ha usiku wa karamu na tsidjila. Hayizo, yapvo mimi ngam, inshallah, mdjoka utsindza mararu tsayao, dzima la hangu mimi nitowe, ngapvo mdzadze uwo yanipveshe, nimtsashiye gondzi, apvo sango mayili, ngapvo na mwanamshe tsena kanipara mba maudu, hondro sha ngudjo konipvesha nihule gondzi, ili nitsindze place ya. Apvo alhamdulillah, magondzi mararu. Hayizo apvo mi sa ngamina groupe ya wandru. Apvo sa ngamina wandru wendji na sana walalika ndjoka wanika. Déjà ngamina wandru makoko wendji wasawa wakaze mashisho ngwalindao entswaidi niwanike ze nyama izo. Déjà ngamina wandru makoko, ngamina wandru mabaye, ngamina wata watoto, watsofanya hazi, mashababi, watsofanya hazi, watabihao, wasufreo niwadjuwao, walo harimwa tabu, watsona mba situation, watabihao. Yapvo wasatsi wambiyo ka na mdo nilinde ntswaidi ba sachet za nyama mdje mdjibiwa. Wangwa, watsungo kaze ma, ngwadungo na hale hata umwezi udjo kahoneha. Ngwadungo na hale hata umwezi udjo kahoneha. Wadjanikwa ze sachet za nyama izo wadjibiwa ndo ndo ndo, mashallah. Wadjadjibiwa. Eshele mrate bo fongo djo stere, yo tsina kahule nyama iyo, endji. Yango sho kamdjo kaunika, bo fongo djo stere, yo tsidami, yo mniko wandru. Ndri nikelo izo, inshallah. Hayizo, satsi djibu le suala ilo, lahusu nyama yahe idi izo. radjofanya, neka kuna kaudjuwa ngwandzo wakilishe mndru ohanyu mwandzani waho mwananyaho, hadjwandze nde ya utsindziye, sha umuhimu yatriye niya yahaho bo watukufu. À la fin, ha utimizi bo watukufu, harimwa ze dua bidi risome usiku wa Arafa. Yo, c'est la dernière chose. Ebo fundi risome dua ndazipvi usiku wa Arafa. C'est la dernière chose, inde nukta numéro 7, iridjo uziya pvanu pvasa. Bismillah. Nde zabidi risome usiku wa Arafa. Naam. Nde zabidi risome usiku wa Arafa enda zipvi bo fundi. Numéro 1, ze dua zabidi risome usiku wa Arafa, eya mwando, ngapvo unu, au uradi, ngapvo yinu, udjo do hamba, اللهم اعتق رقبتي من النار. Halafu udo djombeleya no wana haho. Mndru kado djombeleya yeshe. Djombeleye no wana, djombeleye ne mdrume, udjombeleye ne mdrumshe. Apvaha nde ze dua yabidi mndru yasome. Ye c'est la numéro 7. D'abord djoka utimiza pvaha. Eri wombe dua ndazipvi bo fundi usiku wa Arafa. Numéro 1, e dua ya mwando ridjo uomba usiku wa Arafa, mengoni mwa izo, ngapvo dua tsa inu ridjo hamba, اللهم اعتق رقبتي. Yapvo ngorodjo ushiliye urépété wandze, tsi mpaka mbe nirépété haku, ngorodjo uredjeze video ushiliye. اللهم اعتق رقبتي. Ngo eka ngwandzo udjombele ndawe no wana, no wandru washe, ngodjo hamba, اللهم اعتق رقابنا من النار، واعتق رقاب آبائنا وأمهاتنا وأولادنا من النار. Mnyezi Mungu rire huri. Pvanu ngarodjo uombe shikomori kama stabu. Sha ye ndjema nde ka hwisomo e namna mtrume yaomba. Yo nde ndjema. Hama nde Fatiha pvo riswaliyo kuna udjo usoma alhamdu shikomori. Akana ukiri. Hayizo ngapvo ndrongoo pvoko mndru udjo haziwa mbo shikomori, ngapvo ndrongoo pvoko ye ndjema mndru hazi, ngapvo ndrongoo pvoko lazima uzifanye namna za hadja. Ngapvo dua pvoko ngodjo ombe shikomori. Sha ngapvo dai dua tsa ila, pvoko ngandzo uifanye. Yapvanu ngapvo pvoko ngodjo ombe shikomori. Sha ngapvo pvoko ngandzao udjenizo e namna za hadja, yo nde ndjema. Hayizo, yapvo mengoni mwa ze dua mndru adjo ka uomba usiku wa Arafa. Hauka udo usiku wa warewao huri no mndro, usiku wa Arafa. Hayina mndru ngurewa huri, yaani ngu protégewa contre l'enfer. Ngorwa huri. Yapvo ngandzo udo ombe dua iyo haku. Pvo tasi ho ndziani, ngodo udo ombe dua yaku. اللهم اعتق رقبتي من النار. Mnyezi Mungu nire huri no mndro. اللهم اعتق رقبتي من النار. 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 Wale hadisa, ngandzao udjire huri no mndro. Aya. Ngo wandzo tsena, udo djombeleya ndawe na mdzadze waho na mbaba waho no wana. Ngodjo hamba, اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب أولادنا من النار. Yaani Mnyezi Mungu rire huri no mndro, rasi, ro wana, ro wababa hatru, ro wadzadze, ro hatru. Hayizo ngorodjo uombe kaili yoka Mnyezi Mungu rire huri no mndro, rasi, ro wana, ro wababa. Ika nda waweche, اللهم, amredjezo tsena, اللهم اعتق رقبتي من النار. Udjo urenge dua udo hamba. اللهم اعتق. I na aini na te na qaf. اعتق. اللهم اعتق رقبتي من النار. Apvo nda waweche. Ondzo udjombele wewe no wana ne mdrumshe ne mdrume awo wana, ngodjo hamba, اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. Mnyezi Mungu rire huri no mndro. اللهم اعتق رقابنا من النار. Ika ngwandzo upréciser mdzadze waho na mbaba waho, ngodjo uti, اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب أولادنا ورقاب أزواجنا. No mdrumshe waho tsi ni mdrumshe, ورقاب أزواجنا من النار. Reka nde mdrumshe waho, reka nde mdrume waho, أزواجنا ngedjo kiri. Re mdrumshe, re mdrume, apvo indja apvo. Hayizo, iyo nde ya mwando. Mengoni mwa ze dua zandzao mndru ado ziomba haku o usiku wa Arafa. Mengoni mwa ze dua muhimu mndru ado omba haku Arafa, mndru ado djana e dua yinu mtrume yado yamba haku yende mitrume, udo hamba, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Udo djana iyo tsena o usiku wa Arafa haku. Ile kalima ilo tsena mndru udo lamba haku, ropvo tasi wo ndziani, ngawe hazini pareni. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ndiyo, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ngamdjo triya tsena harimwa e commentaire, wandzo yarenga harimwa e commentaire, ngamdjo triya harimwa e commentaire. She utsudjo parisa e commentaire, ngulo djuwa yakentsi ya bule video yaishiye, yandzihe ya kope kapvatsi tabu. Ye udjo kandza harimwa e commentaire, ngamdjo rudi ntriye. Ye udjo kandza ishile dja, ngudjo redjeze video ishiye. Hayizo, iyo nde dua ya pvili, yandza mrado isoma haku tsena, لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Dua ya raru yandzo mrado yiomba haku o usiku wa Arafa. Enda ipvi, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ngombo Mungu yahunike ze ndjema za duniani, yahunike ze ndjema za akhira, yahuhifadhwi no mndro, rawe rowana, rowa handza wa sababu ndawe, Mungu amuhifadhwini no mndro wa jahannam. Mndru yado répéter e dua iyo haku. ربنا آتنا في الدنيا. Combien fois? Pas de limite. 1000 fois, 2000, 3000, 4000, pas de limite. Udo urépéter dua iyo tsena. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Udombe dua iyo haku. Iyo numéro 3. Numéro 4. E numéro 4, mengoni mwa ze dua zandzao udo ziomba haku entso e usiku wa Arafa. Ze dua udjo do ziomba haku, randzi mwa alfajiri yahe Arafa hata e maharibi yadjo hudja. Yapvo zini piya ngazandisao mwa alfajiri hata jusqu'à maharibi. Utsimidze maharibi yadja, basi wapvo Arafa isa ipviri. Eke maharibi yasa yadja, wandru ngwafunguwao, wandru wasa funguwa, ela ensha idja, basi wapvo isa ipviri. Zinu ngwandiso randzi mwa alfajiri, usiku udjo ka udjo ufunge tumu. Yaani, lundi, depuis 4 heures du matin. Depuis 4 heures du matin, apvo sa handisa usiku wa Arafa. Hata pvo maharibi yahe lundi, jusqu'à le maghrib yahe lundi. E dua ya nne, quatrième dua, udjo do soma, nda inu, udjo do hamba, ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ngombo Mnyezi Mungu yahuzidishe imani, ndawe no wana, mtsirentse dini, mtsibabayihe, mdungu dini zindrwadji, ye imani tsirohe, iyo dua ndjema muhimu mrado yomba tsena usiku wa Arafa. Ye dua iyo ngiyo ndaho mbo fundi, ilike facile. Ngotsobuwa Suratu Ali Imran. Suratu Ali Imran, ye page ya mwando. C'est la première page. En bas ici, tu vas voir. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Dans la première page de Surat Ali Imran. Ngodjo parisa dua iyo, mndru yado isoma haku tsena usiku uwo, Mungu yahubariki no wana imani tsilawe, mtsipoteyo, wana watsipoteye, wana watsangamie, iyo numéro 4, udjo do soma e dua iyo. Numéro 5, ili ridjo waswili riziye tsi yale pvanu pvasa. Numéro 5, mengoni mwa ze dua, udjo do omba usiku uwo, mengoni mwa ze dua udjo do omba haku usiku wa Arafa, nda inu dua pvoko ngombelo wana, ne mdrumshe, ne mdrumme, Mungu yadjaaliye wana wake wana wema, watsidunge twabiya mbi, o wana warohe harimwa twabiya mbi, o wana haho udjo wazaya nefa, warohe harimwa twabiya mbi. Ne mdrumshe yadunge ndjema, awe mdrumme adunge ndjema. Ye dua iyo ngiyo omwisoni, dernière ya Suratul Furqan. Dans le dernière page, harimwa e page ya mwiso ya Suratul Furqan, ngodjo parisa aya iyo. Nda inu ridjo hamba, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا, e Mnyezi Mungu, هب لنا من لدنك, ni ربنا هب لنا, Mnyezi Mungu rinike, ربنا هب لنا من أزواجنا, harimwa wandru washe wahatru, au wandru waume wahatru, uka ngawe mwanamshe, au wandru waume, وذرياتنا, no wana hatru, قرة أعين, waridjibize ze roho, o wana hatru warende za urendwa, o wana watsangamie, o wana watsidunge bange, o wana watsidunge mvinyo. Wallahi, iyo dua ndjema muhimu usiku wa Arafa, bo mze. Ngodjo ombeleyo, uombelo wana, uombelo wadjuhu wahaho, ngombe usidjo ombeleya, uombelo wana no wadjuhu, no wana waho wadjuhu. Mungu yawo yamdundzeni ndziya ndjema, watrawe bange, watrawe mvinyo, ye mdrumme haho yatrawe mvinyo, yatrawe bange, yatrawe ndrongo mbi, ye mdrumshe haho yatrawe gurupu mbi, yatrawe mafitina. Wallahi, dua mandi yo ngono, iyo ngiyo harimwa le dernier, ngiyo harimwa le dernier, harimwa le dernière page, nde page ya mwiso yahe Kur'ani ya Suratul Furqan, nde Suratul Furqan, nde ilandisa, تبارك الذي نزل الفرقان على عبده, ye sura iyo, basi ye page ya mwiso, ngodjo parisa ye aya iyo, yamba indrini, ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ngwambo Mnyezi Mungu aridjaaliye rike harumwa waro Mungu, wadjo utrendeya ze ndjema. Yo dua ndjema uka Mnyezi Mungu djaaliya rasi, ro wana, re mdrume, re mdrumshe, ro wadjuhu wahatru, rike mara Mungu, ritrendeye ze ndjema, ridofanya ze ndjema, iyo dua ndjema, mradjo yisoma usiku wa Arafa tsena. Baanda yapvo, eya mwiso harimwa ze dua, ili nohambiye sura udjo dosoma hakuwo usiku wo, eya mwiso, haya mwiso udjo usoma tsena iyo, nda inu istighfar. Usiku wa Arafa, mrado djana istighfar haku, mrado hamba أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم, beaucoup, beaucoup. Mrado djana iyo ili Mnyezi Mungu usamihe madhambi yahaho, Mnyezi Mungu adja hubuliya ya unike ze haja zaho. Udo hamba أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Mradjani أستغفر الله، أستغفر الله zindji. Mrado djana أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله zindji. Hayizo iyo nde ya tsanu. Iyo nde ya sita, six, udo hamba أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله zindji, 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 zindji. Baanda yapvo, pvo lanswiri, hwenda pvo maharibi, ngandzo mrakentsi, mrado womba ze dua. Wombe أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، ربنا آتنا في الدنيا. Après, wombe shi hela ngiyaho. Utsolagua shimaore, utsolagua shindzuwani, utsolagua shingazidja, utsolagua shimwali, utsolagua, hayizo pvo lanswiri pvala. Hayina dua wandzao, ngodjo wombe hela ngiyaho. Pvo lanswiri ukentsi, udjane أستغفر الله، أستغفر الله, ukentsi, upva uso kibla, randzi pvo lanswiri hata pvo maharibi. Eka pvo lanswiri pvala hata pvo maharibi, au avant yahe maharibi, 1 heure de temps, au 1 heure et demie djau, ukentsi avant yahe maharibi pvala, mdru akantsi apva uso kibla. Eka maharibi ngadjao, au après yahe lanswiri, ukentsi upva uso kibla, ama mtrume namna yafanya, yapva uso kibla, womba dua hata le djuwa laroha. Hayizo pvo lanswiri, hwenda pvo maharibi, ndo wakati udjo kantsi swafi upva uso ho kibla, udo womba. Ndo wakati udjo kantsi upva uso kibla, ukentsi pvala reka ndo bandani, reka ndo fukoni, reka ndo shambroni, reka mahala, reka msi ude udjuo, ukentsi upva uso kibla udo womba ربنا, Mnyezi Mungu nike djau, Mnyezi Mungu nike wana. Même shi langue ya shikomori, ngodjo wombe shikomori, kapvatsi tabu wakati uwo, Mnyezi Mungu nike djau, nike djau, Mnyezi Mungu nihifadhwi, Mnyezi Mungu nike djau, nike djau, nike djau, nike djau. E mdru ngudjo djuwa swali raka mbili za haja usiku wa Arafa, raka mbili za haja, ngodjo uswali pvwa dhuhuri. Sha après yahe lanswiri kuna udjuwa. Eka ngo wandzo uswali raka mbili za haja usiku wa Arafa, ngodjo djuwa be après swalatu dhuhuri. Be après swalatu l'asri, pas de sunna. Baanda he swalatu l'asri, eka ndru wasa waswali lanswiri, kuna udjo uswali sunna. Yapvo ulo na raka mbili za haja, ulo na besoin, deux raka de souhait, au deux raka de repenti za tauba, ngodjo uziswali pvwa dhuhuri. Kausa uswali dhuhuri pvala, ngodjo udjuwe pvala, ure uteniya. Ngamswali raka mbili za haja, je fais deux raka de souhait. Mnyezi Mungu anike hazi, au Mnyezi Mungu anike mdrume, au anike mdrumshe, au anike djau, au anike djau, au Mnyezi Mungu yanike mwana, uswali raka mbili za haja, pvwa dhuhuri pvala. Allahu Akbar, uswali raka mbili za haja. Usome hayina sura wandzao, kapvatsi sura fixe. Usome uswali raka mbili ba, ihisi. Ngodjo wambe, ngamswali raka mbili za utauba, repenti, ntubie Mungu anisamihi, pvwa dhuhuri pvala uswali, kapvatsi tabu. Sha après yahe lanswiri, wo mdru kaswali sunna. Ngo kontsi basi, udo womba ze dua, we wombeleya ze dua. Halafu bo fundi, epvo tasi pvala, eka ngarandzo risome Kur'ani, e ndjema risome hindri. Hayina sura udjo usoma kapvatsi tabu. Tout le Coran. Hayina aya udjo usoma kapvatsi tabu. Hayina sura udjo usoma, pas de problème. Sha mimi, pour le conseil, Suratul Baqara. Tsidjo mconseiller ni, pvo tasi pvala, eka mdru ndru wakati pvo tasi pvala, mdru asome Suratul Baqara ho dahoni. Ili usiku wa Arafa utowe mazetwano malahoni. Usiku wa Arafa utowe ze husuda. Utowe masahiri yalo dahoni. Usiku wa Arafa. Tsi ba ye Suratul Baqara. Ze aya zaho usiku wa Arafa ngizo yapvo. Ze aya zivumbuwao usiku wa Arafa ngizo yapvo. Hata aya yinu, ربنا آتنا في الدنيا حسنة, ngiyo yapvo. Hayizo yapvo tsidjo djibiwa. Tsi ba ze ndrongoo zahe hedji ngizo yapvo. Ze ndrongoo zahe hedji, Mtrume Ibrahima, ye hedji ya Alkaaba, ye twawafu. Izo piya ngizo yapvo. Ze ndrongoo zahe Mash'ari al-Harami, Muzdalifa, piya ngizo harimwa Suratul Baqara. Yapvo idjo ka ndjema bo watukufu, idjo ka ndjema bo watukufu, eka mdru hashinda asomo Suratul Baqara usiku wa Arafa, pvo tasi pvala husomo Suratul Baqara, usinde hata uyisome. Idjo ka ndjema. Hayina sura udjo usoma ça va. Sha tsidjo préférer haku mdru asome Suratul Baqara, hauka ngedjo towe mazetwani usiku mtukufu hama nduwo, ngedjo udja na baraka ho malahoni usiku hama nduwo Suratul Baqara, ngedjo towe masahiri yalo malahoni, ngedjo towa ze husuda, ngedjo towa ze fikira mbi zaho wana, tsi bahi ngedjo utra baraka yaho usiku wa Arafa, usome ze aya za Arafa ngizo yapvo, ze aya zahe Alkaaba ngizo yapvo, ze aya zahe hedji ngizo yapvo, Mngu adjaaliye udjo wende hedji pvaho no wana ne ze fami, idjo ka ndjema. Suratul Baqara. Halafu e sura yasa tsena, tsidjo musuyani tsena mrasoma Idha Waqa'at. Uka Idha Waqa'at ya udja na mariziki mendji. Usiku wa Arafa pvo mtsana, mrasoma Idha Waqa'at. Tsidjo musuyani, wa dhuhuri pvala, usome Idha Waqa'at. Au pvo tasi. Yaani, recherche un peu de temps, randzi pvo alfajiri hata pvo maharibi, ushinde usome Idha Waqa'at. Hauka heni mdru usomo Idha Waqa'at, e mariziki ya uka mendji. Halafu randzi husomo Idha Waqa'at, ye o usiku wa Arafa, yapvo kasuruke mariziki ngadjo double. E mariziki yaho ngadjo uka mendji, eka usomo Idha Waqa'at. Yo heka ngo isome udja na mariziki. Halafu usiku wa Arafa uisome tsena. Usiku wa Arafa usome Idha Waqa'atil Waqi'a, Idha Waqa'atil Waqi'a, laysa, ay, mariziki ngadjo uka mendji. Mngu ngudjo bariki le dawa djene mariziki. Hayizo, ya wandru wasome Idha Waqa'at haku, bo watukufu, baanda yapvo hayina dua udjo kahandza usome, kapvatsi tabu, udjaneze dua, udjaneze uradi, usome ze aya udjo kahandza. Eka ngawe na question ya suala kudjelewa, ngodjo nipara harimwa e numéro téléphone yahangu, 07 53 45 21 42. Ngamredjezo, eka ngawe na question kudjelewa ya ndrongo ngwandzo unambiye au unuzise, ngodjo djuwa unipare oharimwa e numéro téléphone, 07 53 45 21 42. Au unipvesheye, unipare au WhatsApp yahe numéro téléphone iyo, au unipveshe harimwa e Messenger. Rangu leo, hata ye dimanche. She dimanche pvo laensha, ngamdjo désactiver. Eka mdru ngu ntsaho. Mathalani ngapvo wandru wakautsaha riwapveshe dua ya zaima. Ngudjo nipare leo kapvatsi tabu. Leo, maudu vendredi, ça va. Samedi, ça va. Dimanche matin, ça va. Rangu leo jusqu'à dimanche. Aujourd'hui jusqu'à dimanche, après l'asri, pas de problème. Reka pvo futsi kandza unisaidie dua fulani, kapvatsi tabu. Be usho amba nufanyile dua zaima nupvesha, mdjo pvesha bure gratuit. Amtsodjo fanya nendo niupveshe, kapvatsi tabu, nyi mala ule mdjo pvesha, unipare, au suala, kapvatsi tabu. Sha leo uhondra e dimanche. She dimanche pvo maharibi. Jusqu'à e lundi pvo masihu. Yo mdru atsintsahi ba kana uniparisa. Rangu e dimanche le magharibi, ridjoka ushelewa ne tumu ya Arafa, jusqu'à rifunguwe tumu ya Arafa, ngamdjo désactiver ze téléphone dimanche magharibi, ndésactiver WhatsApp, ndésactiver Messenger, niferme ze téléphone, iyo mdru atsitsaha nilauliye tsena, yo usiku wa Arafa, mdru atsambe ngutsaha nilauliye, wandjuwe mba hali, mdru atsintsahe usiku uwo, hata mpaka ndepvo masihu, eka e lundi dja pvo masihu, yapvo nde usiku ndjo buwa ze téléphone, yapvo e darasa ngedjoka usiku wa Idi. Yapvo usiku wa Arafa kapvatsi darasa. E darasa ngedjoka entso ya Idi, ha ubushiriana e Idi za kheri na baraka, ngeze darasa djezende normal. Sha maudu vendredi, ngaridjo fanya darasa hatru, risarandise kiswa yahe kaumu Adi, risareleza zindji zahusu ze miracle za Mtrume Hud, karidja zitimizi, maudu vendredi ngaridjo endelea neze habari zahe kaumu Adi, hata mpaka ndapvo ngaridjo uziya Mnyezi Mungu arinike za kheri, ngaritowe Fatiha, Mnyezi Mungu arinike ze baraka, Mnyezi Mungu yarinike maesha mema, wandru piya ikao ndo mwaka udunga e darasa en direct randzi mwando hata pvasa msa mlemewa renge lera zindji na dakika zindji, ngaridjo towa e Fatiha apvasa yinu Mnyezi Mungu yarinike eza kheri neza baraka, Mnyezi Mungu yaribariki, ngapvo tsola amba ntsu consulter Messenger, au kanga mfanyo darasa, eka Fatiha hadja sontsi piya, reya ritsaha Fatiha hadja rimtole, reya tsutsaha, na ritsanganye ritowe Fatiha hadja sontsi piya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا ودود، يا ودود، يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. Ya Allah, ngaritowawo e Fatiha hadja yinu ili uribariki ze ntsihu zinu, urinike nvuu na djitihadi na unono ya ufanya ibada, uridjaliye rifunge tumu ya Arafa, idjoka mwade na udhuru tsudjoka udja funge, sha umsahilishiye afanye ibada za kheri na baraka, Rabbal Alamin, urisamihe madhambi yahatru, urikubaliye ze ndjema, uritrembe pvoni, urinike mwiso mwema, udjaliye makaburi yahatru yakayo harimwa ze jardin zahe mbepvo, utsidjaliye makaburi yahatru yakayo harimwa ze ngama zaho mro, udjaliye rinikiwe ziyo zahatru entsu ya kiyama ho mhono mme, utsidjaliye rinikiwe ziyo ho mhono mshe, au rinikwa ho dingoni, udjaliye ripviro harimwa e suratu ikala muhil baswar hama upvenyi na haraka. Mnyezi Mungu udjaliye riko harimwa owadjoka undjia mbepvoni wakayo harimwa e Jannatul Firdaus, wadjoka majirani wa Mtrume mbepvoni. Mnyezi Mungu rikubaliye. yarikubaliye ze ndjema zahatru, uridjaaliye rike wandru ufanya ndjema na utowa swadaka, mdru yadjaaliye tsena, uze ntsu zinu ritowe swadaka, ha windji rifanye swadaka, surtout tsena usiku wa Arafa, mdru yatowe swadaka, haina mdru natsofanya beshwa enero utowe swadaka, ze ntsu zinu utowe swadaka, haswa ndo usiku wa Arafa, usiku wa Arafa, uwo usiku wa utowa swadaka, bo watukufu, Mwenyezi Mungu yadjaaliye wandru wafanye ze ndjema, hata usiku wo rifunge ze tumu na swadaka tsena, mdru asaidiye mdru maskini, mdru yatima, mdru afanye swadaka, yafanye swadaka, reka ngopvesho mdru ulo hule, reka mdru ulo karibu, reka mdru wa fami, reka, nde namna udjofanya, umuhimu wandru watowe swadaka ndjema za kheri. Mwenyezi Mungu yadjaaliye haina wandzo yahundre mdrumme, umnike mdrumme haraka pvanu ya Rabbal Alamina. Yadjwandza hundre mdrumshe, umnike mdrumshe wa kheri. Yadjwandza hundre wana, udjaaliye yazaye wana wa kheri na baraka. E ulo na wana, uwadunze ndziya ndjema, uwatowe harimwa fikira mbi ya Rabbal Alamina na mwendo mwi. Haina ulo na mdrumshe, Mwenyezi Mungu yadjaaliye waishiliane, wazingarane ha mahaba na dini ya Rabbal Alamina. E ulo na msafara, yadjwandza afanye msafara, Mwenyezi Mungu yadjaaliye misafara yo ikiri, ikubaliwa ikiri, misafara kheri, wawaswili wadjwandza wende, misafara wo ikiri. E ulo yadjohandza makartasi na mapapier harimwa biro, Mwenyezi Mungu yadjaaliye makartasi yawo wayahundre, haina wandzo makartasi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yahundre. E wandzo situation, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yahundre situation yahe iyo. Yadjwandza hundre hazi, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yahundre hazi. E ulo niya hazi, Mwenyezi Mungu mnike baraka harimwa hazi. Yadjwandza yahundre examen, au permis, au code, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yahundre code, yahundre permis, yahundre ze examen. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ulo mwade, Mwenyezi Mungu mnike unono, mtole ze mbwade. E ulo na mazetwani uyatowe, ulo na madjini mtabisha uyatowe, e yaremwa husuda au masahiri uyatowe, umnike za kheri na baraka, urinike za kheri. Udjaaliye rike wandru wa dini wahandzana he dini inu, urirahatse ze roho zahatru zike roho ndjema, ritsikane roho mbi na uyengana. Mwenyezi Mungu ridjaaliye rike harimwa wandru wema, udjaaliye le kalima lawo himu isola hatru, ridjoka ulamba eka ngalifao likaye لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما تريد، نسألك بعزك الذي لا يرام، بملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ أركان عرشك أن تكفينا من كل شر. يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم ألف بين قلوبنا وسهل لنا أمورنا وارزقنا ذرية طيبة. اللهم ألف بين قلوبنا، ربنا لا تذرنا فردا أنت خير الوارثين. اقض حوائجنا. من أراد منا حاجة فاقض حوائجه، من أراد منا حاجة فاقض حوائجه، ومن أراد منا سفرا فيسر له في سفره، ومن أراد منا ذرية فارزق له ذرية طيبة، بنين وبنات. اللهم اقض حوائجنا واستر عيوبنا وفرج همومنا واجعلنا من أهل الخير والصلاح. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا من النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Haina sa mndru yaomba dua omwisoni mndru hamba: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أو وصلى الله على سيدنا محمد. Haina sa mndru yaomba dua omwisoni mndru tsohamba: ربنا تقبل. Mwenyezi Mungu rikubaliye ze dua zinu. Eka wombo dua hata omwisoni mndru kadiwaza yo mndru tsudotia ho à la fin tu dis: ربنا تقبل منا. Mwenyezi Mungu rikubaliye ze dua zinu rakawomba ne ze ndjema rakaufanya, mndru timiziyo: ربنا تقبل منا. Kakutsudjua pia mndru tsohamba: ربنا تقبل منا. Apvo itosho. Sha eka ngodjuo pia utimizi: ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، أو وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Halafu mwisoni utimizi وصلى الله. Utimizi وصلى الله, iyo ndile kalima la mwiso, وصلى الله على سيدنا محمد، أو وصلى الله على نبينا محمد، أو وصلى الله على محمد، أو وصلى الله على حبيبنا. Muhimu uswaliye mtrume mwisoni, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Eka hamba وصلى الله, omwisoni mndru hamba وسلم. Eka hamba وصل الله, omwisoni mndru hamba وسلم. Eka lamu fataha, omwisoni ngandzo eke fataha. Eka lamu kasiri, omwisoni ke kasiri. Eka hamba وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hauka hamba وصلى, apvo mwisoni kai وسلم. Sha eka hamba وصل اللهم, apvo hamba صل kasiri. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Hauka hamba وصل اللهم, apvo ngandzo utimizi وسلم. Sha eka hamba وصلى الله, ngandzo utimizi wambe وسلم. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nampartage video hakuu, irumilwe hakuu rangu leo, wandru wado ishiliye video ra Messenger ra, piya mahala piya mwipartage hakuu, wandru waishiliye wajipange, inshallah, neze ndjema za kheri za baraka. Shukran.